Talanoa manu linganga o le taiao Pape o le la ua punitia po I puao E sau malua wha susu I laua laau Sa sala le punga laau matala uao E tio fo I Samoa whai o na taiao E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taiao nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le ua so ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Papa ufonga o le lupe lunga o le moso oi pua E langa ali ua pua inda mai lo la manongi E aso o ua foa inda I le Samoa moni Le tio fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le dei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana le Faafetai mali inga I le tua le whaititia lea. Awa o le foi ua tatu o lia Manuia o le nei aso, o le aso se fulu mali lima o le masina lona lima o le tausanga. E o pea o na whaamauarunga ina le anga le lei whaiwhaipea ma le anga le lei sa ili mai o tatu matai ilo soifua mana uola. Wa o atatou upu matatu tala whai, pe ana whapea ngata le soifua ma le ola o tatou ana nafi. Pe ta I le fweu te mai, oe maa u matatou uma. Au lia Manuia ia le nei fo iaso, o le aso lulu, o le aso tofi Nisi vaenga o le Lalolagi. Au le vi inga lava ia ma le Faafetai e le uma, e le mawai ona o lana tausinga,
e le tu ititia ia so tasi maso uma o soifua ma wala mele tatu te vi faia e ilo tatu matai sirese ona le mafai lava ona ia tu lafo ina lo soifua ma wala ia le foi la ua tatu te fisa piai ma tatu fitepai fitapai le nei aso ina ua mafai ona tai mai lo soifua ia maso wala ngata ia te utou a o tonu fo i o le potu Fasa lau nei ua mafai ai ona faatinoina le au nanga fai pea alau si ufonga o tai au fo iaso taitasi o le vai aso le ngata ia te au o Nisi fo i o mato o lo mfai ona ngā lulue atu i iaso taitasi o le vai aso ina ia mafai lava ona faamaliaina ia lau mai moanga ia malau fita faafofonga ia ua lava le tau mawhai tātou te whaalongolongo, e te whaafonga ma o mātou whaalongolongo, ia ma tātou tūwhi tau whao leanga le lei whai pēa o tātou matai, ia so ta ititasi o lo soifua ma lo mātou ola. E ui lava la ona o lea ua i le vaenga o le tau Afiafi Lenei tū Lalolagi. Ai ai ar taritonunga, sa mātou le tae au, ua ma vai atu teimi o le tae au, whia ngai o whanau le o atu matfo i mai whalea onga. Nisi fo i ro ilunga le ala le teminei o lea ua mai a fe au mga luenga sa fia ngai i le susulu malosi o le la ia ti munga fo Nisi vaenga o le Lalolagi a ro fia ngai peala na whanau ngā lulue ia tiute mawhaiva o lo whapea o na tutofi ai i aso ta itasi o le vai aso ia le fo to e tai mai oe lo soifua mana wola tātou to e wheiloai i o e sangi ai i le tausinga nga le leia lo tātou matai o le meles sili lava le ngang Faafetai e tātou te aveai le whaaporo mat whaasangi lo tātou matai o na e le umwhai o na e tu la fuai e whai o ina a nei i lana tausinga le mawai. Melea, ia, tātou te amatalava i le amatanga masani e tātou te afe ia teia e tātou te whesili i lo nā nganga e wha malou mai. Io e na te taitaia e taiala e taitama i lo soifua malauola a o ni tiu te foi mawhaiva o tātou te ngā lua iai a o ame o mawhai o tātou whaia mawhatino ina ia vi ia lona swafa mamalu a e leo i tātou. Mele tātou wafe ia teia tātou whanono manu i lo nāngang pa ia olo tātou whesoso ni sili ma futa mai a o ta pena lea fui vahenga o le ngā luenga ia ma tiu te whai pea a Lenei ia la leo le ngata ia la leo nei ia o Nisi o fale whaasalalau o lo au naina i le pa ia ma le mamalu o oe Samoa le atunu pele usi mai le whafong. Telele tua lo matu tamai. A uo matu langi se pese vi i ai lau fio. A o matu manatu lo matu ola. E pu a pei o le alo filima. E le lea e pei o le puao o le vatia tea. Pei tai o lo tu mau se i o mai lea so. A ua o lea o lo lango pea la o fio lo matu wala e le tai au. Mai a tele o fe au mga luenga o le nei aso i le nei Taunu'u, ma Nisi vaenga o le Lalolagi. O a matou whanau le o atu, ma le fo'i mai i a onga. Ma Nisi o fea ngai mawhai ngā malanga, o whanau lo o whai malanga mai, to e fo'i. Ia, o matou ainga o fea iloa i ma to e whato wha. O whai ngā malanga i lungo le ea, o le vatea tea, o le sami, ma le lau ele. Le tuevi ia la o fio.
Wa le temi nei lo i Tala Vale. Io mātou lava ainga ma i latu e lata ia i le ola, Faafetai. O lo maua pia la mātou whaalongo, le pai o lau wala au pa ia i Nisi o tangata lo mātou a tuu fo i le Lalolagi tele. Ia e le o mapu, le minute, le sekone o le aso, ma le vai aso, i lau wala au pa ia. Mai o le tino, o whaalawelave whaafuasei, ma so se awala mele o tita mai. Ia oe au ato o tele i mātou o lo tutoe. Aore te talo ta mai le nei vaenga o le aso. Mātou te o atu i atu oe a vatula mātou a tau anau i lo nganga pa ia. Tu ina mai alo nganga pa ia. A wina mai e tau to lua lo mātou vai male le ilo se mea. Ia ta iala ma ta i lo mātou ola. A tino ina fe au mga luenga, a o fa tonu fa poto o mātou tangata. A o le, i uma vaenga ma ngā luenga o nei asu ta mai mātou te Taunu'u o mātou tangata sala. Fa mangalo i mātou, fa mangalo i mo mātou leanga, lo mātou feita ngai, i le ngangana, o a mātou ambionga, o mātou fōlinga fa alia, ia ta mai tatalo. Mangalo i mātou i le toto pa i o e ke risolo mātou ali i marwhaola. O mātou o le mawala awai. Amene. Ia, stasi o whai pese. Ale kalesia metotisi mai Salt Lake, not Salt Lake Utah, Salt Lake Hawaii. O te lole leile farisalea, o te lole leile farisalea o te manatua i le tausanga e tasi iwa valu tasi, ale o le valu tasi o le valu sefulu. Sa mātou o mai ai, ma mātou wapi ai le whaifi au le karesia metotisi. Sa mai ai ia le au ta alo o le au lakapi a vai ala. Sa mātou o mai le tournament lakapi na mai Australia o kalapu, sa club level. Ele o se international, club level, ia inga mai club level na mai ia kalap ula kapi mai pia o vai ala na lato representinga pia at a time ia o le tasio mai Australia o New Zealand sa faia la ile paka ta o kapi o Lani Park i Hawaii te loe masane to te lo to no foi Hawaii ia sa matu te no fo se o tau ana na taliapi la le aula kapi i si motor fa fenga I tonu ala le o fai pese le o le teimi le o fai pese le o teimi e fou le o fai pese le o te mana foila e fou le o lotu pio o fai atu o le tasiva le o le tasiva va se fulu o le tasiva va tasi po le tasiva fituiva se teimi o tausanga na tolu na matu mai ai matu no foi I tonu ala I si farsale I si fai fi au le ele sistema o sistema I sidi la vai talane o le foi o le Vale le Hawaii ele mamau se ama Vale le ia te sidi le o Salt Lake le la ia le kalisia metotisi le ma wa na fa ngai natu ia le vi inga o le tua no la tu te penaina ia au manatu foi la Samoa e moli tuai malanga fatalofa malanga Faafetai I lau fita whaafafonga I me se fo I lau whaafonga ma lau mai moanga I le ne yaso e le o na malelainga ia le tele o whiau mga luenga whia ngai ma le tangata lavaia tu tono le li o whalainga tu tonu o whalwhainga luenga ala whautuanga a o e whainga luenga tu urau Facebook tu uli o le tio se ia e o le whale tasi whala le mea le matango whiai tu ainga o le tio ne yaso e o mai la tu e toi whalongolongo le swinga le pela o tātou yaso ia tasi ale ala leo el watu ia ana le liti o ai
e te nofo mo o le fale, e te le anu ma fale, ma fea ve se vanga na fo le ti o ta vale. O nei ona po. Wa e fea lua ia fea vea ila uli tio. O le suwinga ni nga o le olanga o tatu o iai i le taimile nei. Mea foi la lea pe ua tau le e alu mia ai ma tau le popoleta i le mea le analog pe o le system na masani ele Lalolagi ia ma tatu vai temi pe tai o le suwinga o le olanga ma le suwinga o le Lalolagi ma na ngā solonga ia pe o le afuanga le na ua whaingofi e le ngata foi la le whaingofi eina o le Lalolagi fai fun tatu ngana le ngana o whaapumo o ina o penga te whailangi ma le tele vave o nei tano pe o fai mai ai le Lalolagi ua pumo mo le Lalolagi. But guess what, no matter what we do e le mawhai ai na suia le lautele le maualunga le maulalo o le atua siri ese nanga po le alava le tele vave o mea ia tatu te tatonu ua pumo mo o le Lalolagi. E le pumo mo o le atua na whaia o e mau ma le Lalolagi. Ai o le whale tonu rao tangata. Pe ua tatu no nofo ma whaapumo mo o i ma whaatasi toi ma le atua. Ai le ai. O le atua e le maopo ina. E le maulu ina. E le ae ina. E o e pe o pese tamiti. Pese o le angasa. O le atua e lautele e maualunga. E mloloto, e le mauluina, e le aeina, e le opoina, se tasi. Ia, o te amatatu whapena Samoa. Le atinu pele, ia a o maua fo i Lenei a wanoa tātou te wheiloa iai, ma o tātou whetapa iai. Wa ai whele le upu, le lau whetapa i. Mena taua ia te au le kalamona ngana, o le whetapa i, e sau le upu whetepa ai. Na tatu ave e sea rola i ele o le e a sau ele upu whetaapai o le ngangana tau tala o le whetaapai e sau le upu whetepa e te tepa mai o tepa atu tatu whewa ai ai ui o lea Faafetai tele i le atua ua mawhai o na tai mairo soifua a o so matawola e mawhai ai ia ono tatu tue whaafsanga i mga tau soifua e pei o upo o le tātou atnuu e masani ai. O tātou wheloa i lumo nuu ai le o tua nuu, le Manuia whasafua o le tātou atua, ma whai ai o na tai mailo suifua, ma tu e mailo uola, ia whapea fwin tātou whaawau. O matu tiu te mawhaiva whaataro whatua i a te o Samoa, mai ai le lau au sinsina se ia pa ia se pepe fto a whanau mai. A o tātou o iai i le vaenga le nei o le tautua ma le au nanga, i le, ia, le ia sisi mea matu te whaatalo whatu ia te oe. I le swafa manu malo o tātou atua, o tātou mataisili, ia po Iesu Keriso le li i ma le whaola. Po a mawhauwhaunga o tātou manatu e tātou tamwhai e whaataua le atua o Samoa mai ana mua lava. Tātou te turi mata i alenga ngana e whaamatala i a mea, a i awane ngalo. Po fea lava le atua tātou te taua o le atua o Samoa, o le atua o Sapauta, o le atua o Israelu, o le atua le nao Samoa. Po le ale to inga whaingoina tātou whaingoina, tau te whaingoina i le atua lea, pe tātou te whaingoina i a Tangaloalangi, pe tātou te whaingoina i a ai lava mai, o le mawhauwhaunga, ma le loto, ma le nganga o tangata Samoa, o le atua na liutino tangata, awa e oro i le mea na le tala i a Iesu Keriso. Na ngata rola i o tala i tau mwhaile tātou atu e toso i ai le atua o Samoa. Aisea, leanga i le i o le atua o Samoa po le Tangaloalangi i le tala i a Iesu Keriso o le atua liutino tangata na maliu matoetu ina ia ola le Lalolagi atoa. Talofa, o te whatalofatu Samoa i a te oe le atunu o au mea o whai le nei aso. O wha mai po malosi. A whai o wha mai. Ia. O nsa i le fiatu mo savali. Ia le leila vale usita i o whatununga le fo mai. A whai fo i o malosi wha e tete. Mai se tātou i Samoa. O le ave mai tala. Ia ta wha pehuita ita. Ona o le ua wha Samoa lava le tenki fiva. O le fiva
o pona ivi. E mali e fo ila ta whaalongolongo. Ia ai langa pule ale fo mai. E sili atu le poto le fo mai. E sili atu le sila fia le fo mai. Nei loa au. Fo mai ia o lona to mai whaapitoa. Ia, a whai fo ila ua whaasa mo ina fo mai le tenki fiva o le fiva o pona ivi. And so be it. Tātou o ile na. Ni te ua o tātou manatu fo le o se le se meo se fiva o pona ivi. Ia peno whai atu. Se i vanga nā la u whaasa mo mai se whai news. Po sans whaasa lau pio. In tātou le te tonuina loa. Tātou le te tonuina loa lea. Ai a whai o whaasa mo na au mai e li i ma fo mai o lo latou lea valauina. Ai, o la lan me kau ke fia poko i fuma suile mea. A whai o lea o mai e fo mai. Ai manga la e whapea se whaasa mo me lau whaasa lau lai sa mo. Ioi, ia oi nā rola. Na tātou o pōngi sāi rola ia le. A lea o te whaasa, o le whairu te muri e au. O lo tatunga. Na whaasa mo mai e fo mai. E sa o au pese se. E pe te ua kope mai sesi ka kou alen ka kou muri pōngi sā ko alen whaasa mo aku le mea. O le fiva. Ioi. Ia, le kau ke malama umare upo le fiva. Ke kanguru maulu e fua le fiva ki kango aku wheme. Ke la kumo mua wheme fo mai ia ke oe. Ia, o unga rumai. O lele i whamkala ko le mai aua halu whapengi. Ngai fo mai aso ngai kama maku kua fo ie. Ia, halu me whaalongo ke waku. Halu solo me whaalongo lo kakua whai mai luma mai manawa te tonu. Halu me whaalongo. A ka wai ku. E leo ku ua me whaalongo. O lai kau me le ua me whaalongo. O mea kama sa o yaso ia. E kau le ua me whaalongo. Ai halu whaasoro a kore me whaalongo ia kaika. Anyways, ia o tātou waso na. Waso ne. Ma fuana whai atu ia mea. Ona o le whai mai fo i o le whaasa moanga. O le tenki fiva. O leo whaasa moa mai. O le fiva o pona iwi. Tātou woa ile nā pe a whai o fo mai na whaasa moina. Ai a whapea lon whaasa moa mai stanta whaasa la lau pi o au. Ia o ina lola. E mtua i o tātou le tātou inai. Anyways, 31 minutes after 7. Te ale tulai fitu ia i matou i California nei. Ia i le aso se furu ma le lima. Le ua afa tonu a le masina lona lima. Ka fio lai sole. Ka fio lai le vave. Sole. Pia o le mea fole le... Te rota sile mea le mortante whaingaru. Ai maise a ngaruenga i fafone. O o tātou i Samoa. Pingi ka whaonga. Wawhai sau whaingarunga fo i Samoa. Pi kuwainga po a kausu. Pisa ka me viviro kausu ke whaingaruanga. Ko saunga i fafongi. Sorry. Ka fio lai, sorry. E malu i wholoa le afiafi o laso sawa. Umako o ngai uku ua loku. Ka wha akua la a makafo i le sia so fau. O aula le ia. O lo tangata whaingaruanga le. E pau are me laso whaingatao le vai aso ia te au. O laso ngafua. Ngā o le fia moku a le songa fua, uma fwit vai aso. Ai o le mea le tele vave ai le whaitaunga o aso. Ai maisi ata tau le ola i whafonei. O le mea o le stress. O le ioe. O le whaatu. E le aia se vai fofo. Leo te talanoa atu from my experience. Le ola i nei atu. Ioe. E umaro la songa fua. Ngai vai le... pe ia le emo le mata solua pe nganga uma le songa fua ko as falaile lo wala no tana no le mele fa pe uma le ke ia u ka ko afa le masina lona lima o sanga le ke o ya me le kai ngalo me kilisi masinga uma ngai pe na na January ya me lo yungi ko kia ai a fuisa, e a fua le mea le o le tele vave o le mafaufau. Ma tau mawhai e wha te a le mu atu le aso wha. Kua fia uma i le aso whaingaruanga wha kia ese. Uma le aso whaingaruanga wha kia ese. A wā anga wha pēr le kau ke ewa, fuini le ewa. Ka fio lai pe anga wha pēr e.
o le lai kiki o laka ewa, o le lai kiki fo inga o kele o laka ewa, o kele fo inga o laka siaki e maua. Peanga whape nale o langa, oi ka fio lai, longa winga nga kuaia ka leongo e makanongo ka ewa, ewa solo asi ka leongo le Afiafi, whaka manga, whaka umar ka ewanga, Pea fua whape nala ka kupe maua. Ka fio lai so ne, se kouko o anga ewa, ai ua lea. Te o si mea kākou sole a le afu sole. Ai, o te tali tonua. Ai o le mafuanga na ua vave e whaitaunga was. Wa ele i whaapea o tala i titi. Mana tua o tala i titi. Sa o loto ta mawhauwhau. Ai na whaapea mawhauwhau o nai o ta mātua i nāso. O na o le tausu enga o ni me atia e ai ainga. Tātou au tātou laiti. Di ai se mawhauwhau o kākou le me kauaki ngai. Ngā o le ka whao a le mawhauwhau. Tātou te whaalango i o tātou mātua. Tātou te whaalango le au whainga luenga. O la tau e whaia le whaiva. Ma tiute o le ati ai. Le ala o kākou makukua whaim kākou sorry. Oi, e atu le loto le meo le usu e whainga luenga. E le se tala se sela o tala le whai atu. Ai sea, I was there. Lo wo langa Taunu'u mai nei whainga luenga. Tasi lua i ngā luenga. Whainga luenga le lua ngā luenga. E le i whainga o fie. Ia, lualu ka wapesole. Ka ke fiu ka whainga luenga. Le whaika i kama milion e sole. E fiu over time. O ti sau a kuale o ti ave umai Uncle Sam. O le ke leo o lau overkai mi le system bani ngia ku. Ese so le kau whavalea so le. Au mai i ku lai ke whainga luenga ai. Ka o mai le teimi te whainga luenga ai. Ke tapo time, ke time and a half. E te tapo time pe after how many hours. Tapo. Pele ka ke whainga luenga. Ale ka ke mai, ne ka ke matauinga. E sau le pay stub le payroll. Pe ia o le whaitaunga o le pitau tau, lota whaitauina o taitu la whainga luenga. O tailo le leia o ta time and a half hours time and a half, o tailo tapo time hours. Manino le lei. E mai la calculation ale vanga i le payroll. E ma se me misi la ka whaitau. Ai a whape saulata crows e tolu afe. E por whaafe foi. Pe a telengi overtime. Ai a vele net. Koe afe. Tu titi ale ato se rua afe. Afe fitela. Mai oka se crows no te tilo iai. Titak tatu le mea. Oka ni deductions. Mai la te sia ki sa whape soli. Kai loa li ka kele over kai meri. Kai loa li ka ror ke manga vai ka no fali. What a life. Mela na ai le o loa mai la e tatu ainga sa mo le life. Le life na tanto whainga luanga i whafone. Ai mai se ala tu inga taimi vo le. Ia o lo ke kalangoa ko le nature ngā luenga sa. Lea pe o ka penga fia ka meo la manava. O ka ke ia kui mai ore. O la ka posi vo fe mai. Tai, can you stay for another 2 hours? Fuck, what? Can you stay for another 2 or 3 more hours? O ka whaperolo, sorry. Ale, e iei le paki le ka ke fia vave me le fale. O le te milana. Wa alu wha solo akor ko mafofo. O whape, E ka ke whesilia, ka ke vai, ka ke kango ka ki leite o tai tūla. Po ua maua, po ua kea ma le time and half. E saurora le time and half, ua tapo, okay, why not? I'd take it. Ma le lilo ale manatu, le mau deduction so mea uma o deduction ale setete, o deduction ale federal, o mea uma. Au, i ka fio lai. O la sofa lailia, wa fo you pay every Friday. E leo o mai la se tupe ka ikala o direct la ka bank account ia la ka. Nga le pay stub pale me ka kilo ia. Ka kilo ku nga la ka pay stub. O ka fa pesoni.
Ki ia koe mare pāki, so nunga whiaalua i karu ngi over kai mea se vai so. Ave o mai Uncle Sam. Le system. But te rona me mali e tangata ngaru lue. Our old timers. They know exactly, not the shortcut, but they know how to maneuver, how to beat the system. Wa masani e tangata ngaru lue ne Taunu'u. I loa le lei ale taimi ele overkai miei ma le taimi e Tauaina o na nofo e overtaimi. Au kai ka le fau atu. Pei sa ta mea fia, la ta tilo atu, 40 hours, regular hours. Asa unga ia overtime hours. 40, another 40 hours overtime. Le ngatala le overtime, le time and a half. Akil kira ku i double hours. Ia pe 10 double hours o kau whapenga. O ka ngoforo le ka fika, o a ka fika recent la iso. O wha se e ika, o ka pe. Afka kai loa la le saunga le mea ilas whalile. Inga o lola, inga o whaifu ila ta ita matangata matua o ngā ruenga. O kai loa le ia whaile mea e le malo i Uncle Sam ia ta ita. Peo whau ni umila o Talanoaina mela ia. How funny, it sounds funny, but in reality, real life, la le no Talanoaina le mea le sawa o taimi, o I tonu I loo mawhauwhau, pe ua sawa tuala ta usu na ngā luenga, usu ma o lola le mea le fo le umare fie usu pe ua umare mea le afoi. What a stressful feeling, Le o me le me fole kalila va usu se. Kalila va pe na ai a kilo e lola I le mau pili ma le mau wala au mai Samoa ma le ioi. Ia me le ioi au Samoa ioi. Soli. Ia le ke o singa fa ko pe ma le ulu. Singa uma mea uma soli. E mali ia iloa. Tau tele I o mai fafo tau te tawhawhao. Tau tele I o mai fafo tau te tawhawhao. So ia le sila pine wha mau o lautala. Te roa au tango I whika atu pe whatoa masala pore se fulu. Te se ana leo mai au Nisi mai Samoa. Tawhawhao mai Amerika. O tele o le meta o Disneyland. Ai talane a le meta no fo le meta o Disneyland. Ana leo mai foi malo o matu ainga mai Samoa, ma New Zealand. O tele o le meta o Hollywood. Ioi, e ala na o iei, o lo walu e ave whaatawhawhau. Ia na o minko atua iale, ma u ia whapea ai whai maha u I Hollywood. O whaatangata ma mawhatua ioi, manatua, malelei loe na ia umalo. Mako o whaakasia I Hollywood. Nā langa o I Hollywood. O lātou o runga e ave lātou. Ioi. Se watou whautala I elmer whaingtale o langa. Ne lau tala sa o ane lau whai atu. Talu leo sa vali. Ioi. A telena o I Hollywood pe whaalua. Whaalua fo I Disneyland. A to telo tantai e mai Samoa. O kai ki whaase furu o le mai ao I Disneyland. O mai o I whea, O leo langa e whainei, sole. O leo langa usua, sole. O leo langa whainga luenga lava, sole. Ka fio lai, sole. Ta sile meu te fia. Ua feo la e la uwhanau. Ua u tilo. Ua fia ngā lulue. Ma ua le ngā luenga. Ua I loa fo I la tau, whaile la tau budget. Ua I loa fo I la tau, whailo la tau whatu ainga. So I'm one of those parents. I will go happy knowing ua I loa la whanau o la live the life. I Lenei atu. O le sila mitanga tele I atea. Who knows? Lau sau nei o lai la whanau nei. Au toi fo I Samoa po te oti. A leo ua nei le la tu o langa. O ola I atunu nei. Aioi. Ua loa la tau fua te tau. Me le te tau na whai. Ma le me le te tau na whai. Ua tofo le me tau o le lei o le ngā ruenga.
le leile income. Ioe. Ua tūlanga whapena, o se fia, so se matua pe o tala le whai atu. A whai o le matua whapena, le te whanongonongo mai. Whapena u malangona e o ia tato. Ioe. Ai a o no tato e loa o lea e unsettle a tato whanau. You don't feel comfortable. Ioe. Knowing your children are not settled down. O tasi na whiwhianga i loto, te pia o le tala fui lele masani ei tātou o le whiwhianga sili ina ua tātou loa o sava vali le a tātou whanau ioe le ami o tonu e le tua. Tui tia whapena, tutu sa le lea ma le mele o te tamu whai atuai, o lea. I o tātou oa i le manawa le ma le mautinoa o settle down o tō walo ma tātou whanau. Ai, o le mea sili na o na tāua. Pie ta te o tia ele ai se mea pie ta te alu tele noa ele se mea o pipi i lo ta tino. Ana ta te alu ma lota ma fau ae. A leo langa whaawau lea whaawau e tatou whanau. Knowing very well we have children to carry on our legacy. I le Lalolagi nei te soifua ma o wolai. Ai a tatou wheo tifo tatou te loa e le o tūranga le lei a tatou whanau. Tau te o whanua noa le tuunga mau. Am I right? E sa o pese se. Le mea lana e so ona vevesi a le Lalolagi. E so ona vevesi a le whai mai, whai atu. Ai a tatou talanoa isu so le Lalolagi, a tatou te loa. Le se me tatou te pole i tatou whanau ma lato ainga o tūranga le lei. Le halan me whanau no i tatou. Ioe. Le halan me tatou te o fia. Tatou te o fia. Tatou te ngāru lue fia foi. Tatou te loa. O loo manuia a tatou outou walo ma tatou whanau. A Samoa po a manuia e o i tatou. Po a fianga o le soifua ma leo la e tau te o iai, ma o wo o iai. E ia le taimi. E o mai e taimi le longo le lei ia i tatou. Po le afo i tūlanga le lei o iai o tau walo ma tatou whanau. Ai a tupu mai se mea i whanau ma tatou whanau, pe e o mai taimi puapuang. E ngaloa i le natura whaatanga soifua, e ngalo ale fia lea, e ngalo ale matang fiume. Aia, se i o tatou wafe mai tatou te langona whaatasin meo lea, o le ti ngā, o le o mai o le oti tutonu o le li o ai. Po le ale tūlanga le lei o a o ngā whanau, po le a tūlanga le lei o ngā luanga, po le a tūlanga le lei o mea o mai tunu, e pa i mai lo le wala au o le pongi sa atoa le vai. E oi. E ala utala e masani na ufai i lo whanau. E lo ua whawhine tau overweight le titia. O si o ua whine na pi e tele na ave i eili. O la utala le masani no whai ei. My dear daughter, your duty to bury me. O le naturo le soifua ma le ola. O tau le whanau. Pe ata oto i le natura ma le whaasolonga o mātua ma leo o mai whanau le life cycle. Pe a le vavave na mamai ma leo o mai ia whaalawe whaafuasei o le nature o tau le whanau e tanuina mātou mea nei o mātua. E oi. So one of my daughters say, whapena e tau e overweight. So la tala ala le whaiai, my dear, what's your intake? What's your intake? Ai maliela. Te whai atu e whai mai alo ua whina te au. Dad, I'm just like you. I'm heavy bonus. Heavy bones. I don't eat that much, but I'm just, a natural. What an excuse. But I keep telling her that, please, dear, what's your intake?
Aisia, leanga o oe, e te tanuina au, e te tanuina lo tina, o tau le whanau, pe a whaata oto i le natura mea, o mātou o mātua, e whaalango i a mātou whanau, lātou te tanuina i mātou. So watch out, yo aua ni vave mamai, aua ni vave o leo ti al, e le fetaui, e le paleni ele equation, pe a tanu e au oe, pe a tanu e mātou mātua o tau le whanau. That's even sad, or even saddest. It's sad. It's a sad thing for us parents. Ilea, ina o sau le wala au, o ti nisi, sisi o mātou whanau. Ai a otia ia le mātou mātua. E whaale langon, eisia, langa o le nature lea. Yo, e eri teimi e maliliwa i mātou mātua. A o tau le whanau, e iai fo le teimi pe a whai. E tala whea ngai ma le teike ina le tangata o lona lava soifua malolo ina. Ma alo ese, i mo mea o whaalawe lave, whafosei. Well, e mwhenta tu tilo le nature fo le accident is accident. E le Talanoaina Nisi man whaalawe lave. Eoi. Ai le mawhaina e alu ave whaasao, e so na alu sao alau ta vale le awala tele, ma mimita solo le awala. Na e whapela ia le whaalawe lave le ai. Na e a mataina, you initiated na oe na a mataina le whaalawe mafu. Ai le whape le ai, a watatu te whaia excuses whapena. Le whape whaila e te whaali iluta mamano tina ai alwe e pule la wola. Ia pe tipi o la wo tama pe tipi o la wo tenya e pule le ola. Mea whatauwa. Ia tatua mai lo le whape o le finangalo ale o le atua ia ai le finangalo le atua ta pule se ola ele se ola o e le se ola. Eo se vai tau o nei mea. Ai o le mele. Na lana umila utala no le mele. Ona o la u tala i la whanau. O tau la vaia. O tau tiu te mawhaiva. Ele ngata o le take care o tau lava ainga. Ai aua ne i tāwa vaea ma tāmo matu au tau. O mātou o mātua. Ioi, o au mea tō tino. E te me pe i mātou o pepe i auto. Ioi, e te me pe i mātou to e fo ilo mātou o langa pe i mātou o pepe. Ioi, a o tau tiu te mwhaiva. Ele ngata na tausi au tau whanau. Ai a o au tau whanau. Va ai au tau mātua. Va ai au vai papa mama. Aisia, there would be time your children would become your latu te vaia for oto. That's the life cycle. So we have to understand the cycle of our lives. Yeah, pi alo kwen wakuteisa of our lives. Yoi, e mali e whapena winga o le soifuanga ma le olanga le tātou te olai. Au wharongolongo mai la nisi o tō, while you are listening, you, our children, please, you need to take care of your mom. Emma, well, I love to see Emma Jane Larson, there o lo wharongolongo mai. I love to see when you sing together with your mom. That's the other thing we can look at. Olea. Enjoy your time with your mom and dad while you have time. Enjoy that moment. Ele mawhaina tatu tue mauina le moment lea. Eoi. So o te mi umala o te ai i tuainga tangata whapea la tau te pila tau te enjoyina le moment with their parents, with their grandparents, their parents' grandparents. Tu te lo auto. Ia ona ele whape, ele whaintatu tū matatu ai whape se le system papalangi o le ave o tangata i homes. I don't think so. E sa o fo i le vai e le palangi ia. E le mawhaina tatu whape se e sa o i le vai e le palangi. A sau fa le palangi vai i a tatu e tausi o tatu matua i o tatu lava lima e wha amu ia foi palangi. Io, e whapea foi tanta panisole.
O whea mea mai ei nei tangata ma nei tua i ngā hanga whapeni, o le latu la vātausi o latu matua. Where in the world they come with this? How they can do this? Whawhi whena whai i tangata. Ina tau lola, te vaivula. E praise fo i e pālangi. Tātou. Ioe. A whapea fo ila e ave whanau o tātou e avi homes. O te le whai atu fo i se se. E fua timing is very important. E le mawhai a whapea toea o le breadwinner o lo a inga o oe. E le mawhai lana e whai ngā luenga. Ma tausi lo tamā ma lo tina. Ioe. O le mawhau o tamai whaale atua la. Va aise mea. A le sisi o lo a inga po lo whanau e va ai alu tamā ma lo tina. Va ai le home. Ai alu e whai ngā luenga. Peo me whapena. Ioe. Mea nai le mwhaino whai atua. Me tau te tutu ma whai mai tātou Samoa. Se sen me lea. Pe tātou te o mai tātou tutu ma toi va ai i Samoa whapisa le oka. Oka se o le mena tātou o mai i tātou Samoa. That's very wrong mentality. Wrong attitude. Anyway. Tātou te vivi i ma tātou Faafetai e tusa ma le taimi. Awhelo te whai atu timing. Time is very important. I le soifua ma leola. O le tangata. Ai le tātou te leo mai loa tātou tutu ma wa ai whapea whailo ma lau judgment. Whailo ma lau whavasenga ma lau whaiunga whapisole. Oka e se. O le mea tātou o mai e ni Samoa sole. Se whawhawhia. Oina whaian men tātou mai Samoa. Ioi. Ai tātou te wa ai i le tua malana taimi au mai mo oe ma. E sa o pese se. Ia. Langa pele sa utala noa ia te oe le. Ema, o le fautuanga. Tausi whaale lei vaitupu. Ioe. Langa o lau tausi ia vaitupu. O le tausi umana tātou i o tātou matua. Amu ia oe na soifua lau tina. Amu ia fo inisi o i tātou i nei. O loo mafuta mai. O loo soifua o tō matua. Tamā matina. O isi tangata. Sole. Whakiala kikia in the early 50. Alape o kaulangi ko inga malo mo kua sole. Early 50. Sole. Wa ke ia o kaulangi le fai mai sole. Vai ko inga vai lo matua. Wi e sole. Ani o kaulangi sole. Me nga ama o tu foi la maletina tamte ma te me fai. Fesilia ela tafana. O me ko inga malo mo kua. O fa ku sole. Na ke ali o ko inga ali ka vai mai ali o le masau la ka savali ale la fai mai. O le kele singa luenga fai alo fai mai. O me si ko inga masilo makua. Fesele ele o si fia le kiki ai la kele la me na lo tu le mai. O le ko kele o ka ko sole. Ele kai se on se furu ke o ka fa o piu a savali mai. Ngai ka mai kia. Wi la iki. Sole. Anyway, tatu afet peselea. Tata to peselea. E fa maisi atuai ma matuai ia fa maisenga. Wa ma liu na o matamata ia na nei. Lunga le social media. A fai o nai te sitilane ia ilato ua a mia le atua le soifua ma leola. Tatu talia le vala aupa ia le atua. E le ai sisi au tatu. Leis e telepule o le finangalo faito atasi o tatou atua. O le velo o le tau e velo le maninoa o le ma tongi fato i mana. O le finangalo faito atasi e pule faito atasi lo tatou atua i lo soifua malaola. Ai le se te me pule tatou le ola o tatou. E le se fe au so sangata la e pule lola. Alu malona i loa lona i unga. Tangata e pule le ola. Oe mau. E le mwhainta tu whapena. A mea o le finangaro le tua o le pule o tangata i lon soifua malona ola. Tatou peselea. Mori whatasi ai o tatou lo whanga ma whamaisenga. Usi mai lau whafong. Ta
Pese matango fie, o pese I tutonu o tu special ekalesia o sopa ia a le ekalesia a Yesu Kiriso o sopa ia ngatai. Te le lope fie le numero le pese I tonu la tu special. A o le tala, o le tatalo, le isi mea e tatu te mawhana whanai. Ioe. Pe ao o mai teimi fita, ma teimi whaingitari so I fua maleola. Ne ia sisi au penga mo I tatou, I le ngata o le atua ia o le anganga tatu te mawhanai, ai le lei on tatou whapa I le tatalo. Au le sangata I fwere teimi e vai e le salo. Ioe. O te iloa le leia, ua o mamau ese. E ia lalo teimi whapitoa o te toe foi ai. O te tatalo ilo utua. Ioe. Ua o mamau ese. Whapena soifua mleola. Ioe, tātou te le, auare tātou te manatu tangata o ia usa o noa. A io tātou mauti noa. So se meo leola nei. E a matatu I start from you. Start from me. E le mwhain tātou tusi le lima ma tātou whape a meo oina a matai le ai. A mata se mea. It's from me. A mata se mea. It's from you. Never from another end. Ua watu tatu taimi tolu minute te aile tula e valu I na ua ioe where mana taimi le taimi California. Ia, pei o nai Mataupu na o te amata tua le tatu whatalofa. Se u whatalofa Nisi o mwhai o na mafuta mai ioe. Mariko se Yuli, Andrew a Sam, mafuta mai I Henderson, New Zealand. Mariko se Yuli o lo o whapimene sifuru lua suru, 20 after 12 p.m. Mata matatu, mawhanonu atu I le Mataupu, le tatu Kalame. I whea lea te mafuta mai ai a Mariko. Ia so latu I lunga atu. Pe Pine Navy, o lo mafuta mai I Brisbane, Australia. Fra rosa papali I Manuia o nanga Lenei aso talofa lau fionga.
lau Susuga, Tuilaepa, Manuia finangalo, Fasoa, Unanga alofa tele atu, mo oe mai Brookfield, Melbourne, Australia, Faafetai. Leki a sang yam, fatalfatu, ia te o lo fatalfa mai Henderson i New Zealand. Siona Taleni, Siona Taleni, Sydney, Australia, o lo mafata mai fatalfatu tautua mana o nanga. Tuala muri anga tele malia Maro, o lo mafata mai i Gold Coast, Australia. Malo Faafetai, ia le whelo mai Lenei vaenga o leaso, li faulalo. Talo fauso, talo falau fiona Tuilaepa, lau Susuga Tuilaepa fa malo le tautua, malo le langi Manuia por Kalama. God bless from Las Vegas. Uso, leva fo i ele toi wheloai, ia alofatu. Ele le ituala, soifua Manuia, lau Susuga Tuilaepa, Faafetai li o, ia Manuia por Kalame, ma le mga luenga o le nei aso alofatu. Faafetai tele. Le tuala malo Faafetai o le paleo mafta mai Wellington e New Zealand alofa atu i le wheloai mai. Caroline Achong e Moni Samuelu va alotu Levi ia o lo mafta mai Caroline Ifea pe somewhere in Australia ia tarusia sa olo mate. August 25 ia Manuia po Kalame Tuilaepa malo Augusta e Moni Samuelu ia vaaloa sifuiva ia o lo mafata mai Brisbane, Australia. Ia whapena fo'i taamiloa i seu vaai, whaaiu tunia, mafata mai Honolulu, Hawaii. Le tuli tua, mafata mai Sacramento, alofatu. Ia, Amelia whaamoana, ma le toa tele o tātou usole. Ana Peleti, Tili la vea, Mataupu lenga tamate, talofa mata, alai titi siala, fale a fulu ngongo. Ia o loo mafuta mai, whamalo, ia le sau no sa o le leilava, aso la lua i le tolu ngā luenga sa iai i Alaska, lua o le ofa o lima o ono until 2012. E whaingata ai tate fia overtime saurisiaki pei ua tau o i le masina valu se lau leiva se lau ia malo Faafetai. Ben Fasavalu mafta mai Arizona talo falau Susuga Tuilaepa malo le tautua malo le onsai Faafetai mo le por Kalame ma tango fia sa o lelei. I have lived in Arizona for a while and have not been to the Grand Canyon one day. Ia sa o toi na Arizona i ele mea pingi le Grand Canyon. La fo i pingi maunga pala fo i pingi I think I was there once. I drove by utili matua no fo lele pi mai sa o una tasino vai ai. Ia fa penale na turo tatu i America apen. No never no fo America. A kalu ngela i se mea wha makala Disneyland. Pe ia o lewa pinga ngofo i Disneyland. Triple M Famosili. Talo whai lau Susuga Tuilaepa. Ma lo le on sai. Faafetai le tautua nu i lau Susuga whanonu atu. Townsville, Queensland. Manuia tiu tem whai vau Lenei Afiafi. Whamanuia le atua i le Susuga ma le ainga. Michelle Paul Kalame. Triple. Ia ma lo Faafetai alo fatu tautua ma lau. Nanga. Lili se misi matango fia fasoa lau Susuga fasalau Tuilaepa. Ia alofatu mai mafutatu i Melbourne, Australia. Alofatu le tautua ma leo. Nanga, ko lita Ioane went. Ia fatalofatu le tautua. My friend Herman Coates. Fatalofatu i lau Susuga Tuilaepa Faafetai ma lo lava le malosi i le nei taimi o le Afiafi. Mua i pēr vi inga ma le Faafetai i le atua alofa tele atu mai Masterton, New Zealand. Malo Faafetai Herman, malo le soifo Manuia. Mano Paulo Fano, fasoa matangofia lau Susuga Tuilaepa. Manuia tele le au nanga alofatu mano
o lise se uluanga whatarafatu, o pua loni, o li faulalo. Talofali, ia Emma Jane Lassen. Tuilaepa, sorry, I have a question for you. Tele lava le negative ale media ia Trump. What are your thoughts about Trump, whamole mole? I'm for Trump. He might be harsh, but he is straight up, honestly. Ia, mana tua fo I Emma, ioe. Pe o le tele o lo taimi, o le tele o te me whaiea o research o Samoa. Ioe. E sa o le lei o tau, e sa o le lei. Iai vaenga le lei o le tula mai o Trump, ma le tamu whai tele me le lei tamu whai Trump. O le fesili. Ai se ana le mana o ile atu nuu e toi wha awaura na valu tau sanga. Mana tua foi. O nei mea uma e fua lava ile atu nuu o le pule o Amerika o ona tangata nuu. Citizens of America. Pe o la toia na vote in and vote out. Ia, e po le alava la le, te pe an mele tula ime tatu at nu a Emma. But o Trump fo I lau tilo maana ana vatau, ma lana fo I manifesto na fai. Ia, tasila ia vai pe o le si mea o le pā fo le borderline I nei ma Mexico. Ia, tasina ana vatau te le lopen fatau nu pele ai. Pa te le se meleanga na tau mwhai e ta malo I nā tūranga. Ia maritoe tau mwhai e toe whaafo I mai ngā luenga Amerika, I to tono Amerika lava ia moona tangata. So e te lea ma fofonga le lei, pe tai, ona ua fuli le atu nuu. Pe whai mai fo I na fo I le ta o ngā oi e lusia, na hack le system, na mafuai o na, a le fo I lafto a tailo atu. E mo I hack, ai pau le mea le hack e whai o le tsunami, pe o le au mai o se mea ia whaalenga ina le system, ai le mawhai le hack na suia le palota tangata. Pe o le whainga na le uta manintu e muta malama. But Trump, to be honest with you, Emma, there's a lot of things I agree with Donald Trump. Ioi, ai tati toi oa I le mea le Emma, o le pule o Amerika, o ona tangata anu, o ona citizeni. So se atu nu o le nei Lalolagi. O lona winga, a whaila ua feita pule o le Lalolagi, o Amerika, ma sui le latu teitai. Yeah, there must be a reason. There must be a reason. I have no clue. I have no idea. Yeah, Emma, o whamalina lautali. O se mataia, Tuilaepa ma loronga lue na o mata atu I lau porkalame mua e winga ia fiti ua tele swinga la ua iai fiti I le taimi nei ona sa mai iai I fiti I le lua o tasifitu se mataia masalo te lua atu levana ua esi ai pe whaifuisi umi na o nofo I tonu o le atunu toru tau sanga 3 years straight. O te malama le lefo I winga o tangata. E ei fo ia lato tū maanga o kirisimasi. Late le kirisimasi. E ia lato uanga na ele ngata nia latu ke ia le laku whaasusu o le pa ke vai. Ia, a whaasusu a kula ka ika ka ke le malama I le vaanga leo langa nuu. E ke ia le fiki ua ka oise mea. Au le lato o tū ia maanga. Teimi o vai teimi o kirisimasi. E sa o le lei. Ta ilo e vai teimi nei. O le vai teimi na o iai au. Ea foi. Na o va ai ise matua mativa. Ise matua le tango lima o te le va ai I sangat Samoa. Peia o nuu fo I no ta va ai I fefo I nuu le amai ata o tifanga. Nuu a fiongo Afilika. Le ta oto mitamiti ai e lango lungo le parapala. No vai me fa pena I fiti. Ioi. No va ai e me fa pena. I le matou tau o le 2 weeks attachment.
o le pokalame na matou ta amilo ai le fo le motu ato wa lua ta msanga le vainga ta o Queensland ma Kingsland ta msanga ile so ato ai le motu e muli atu o wala tu malanga o lakapi ai na matou nga i fo ile me ta o nantonga we ye fo ile nandonga la le pe to fa penga le spelanga NAD ke pifi o le spelanga le upu nandi o le nu NAD ai a fa le o nandi pe fa le fa pena upu le Taunu'u male la tu fo ngana to pe o lo tali atu se e matai e moni e le se la u talanoa tu ile Taunu'u a le Taunu'u fo ila e malia fo ile e ia le manongi there's a special smell e ke smellinga i tangata au na tumu o tatu tangata o le Taunu'u e ia le manongi na o tangata fiti te ilo ye ua masani e lava lato e pe kau mau ai fo me fo kam fo le fa pe ai lisi kai mi a ua masani e tangata o le Taunu'u o te tatu no fa pe na fo tatu Samoa pe o tumu me o fa potonga e fiu e kau apply le cologne mai si fa manongi io ai bi fa pena ia fa wa fa talo Laura Calero Pele ia fa talo fatu le tautua ma lau nanga anelu simila o le paleo o Emma Jane ia no uman talo fatu Rita Tuilaepa Enderman ia malo faafetai alo fatu King T Folongo Manuia i le ngai kulangi i lausunga ia alo fatu King T ia paanga masani fa malo atu malo le onsai taia ti taia ia malo faafetai Farosa pali faafetai faasoa o le tu lelei fanauta ua e faalongolongo lava latou ia latou my youngest son he got a business workshop my daughter she supervised i le children abuse o se fiafianga na o ne iola falolo ia na so se matua Samoa lava e ia le anganga na e ia le winga na e le mana o le matua Samoa e ola falolo sana fana o le manaonga that's our wish any Samoan parent that's their wish but guess what fia ni whanau Samoa o la whalolo. E moni, that's our wish as parents, as mom and dad. But we still have that problem around the world. Not only in Samoa, but all over the world. To tele whanau o la whalolo. Na whesili lola iele. O whea o iai le taumwhaile ar tamama tina Samoa. Ia awan i o la whalolo na whanau. Na, so there's a challenge everywhere. Wherever we go, we face challenges in life. Tau te whia ngai malui o le soifua ma leola. Ia, ma le Caroline A. Chang, mana ia whasoa, o umana o whai ila o whanau. E sasa na latu a vea au i se nursing home. A whai a tupu se mea whapea o te hunting lato uma. O tala mātou te tari e ai o te malam lama i fo'i o lātou manatu, a wā ua mātutua ai maise. Caroline, pe umaru te vaitu, le oe polo tō rue whainga luenga i le Rick, le oil Rick, te manino le leima o malam lama i tua inga ngā luenga na. Io e tō reka, tapafua, o ai tala peili, talo fatala, Juliana a loe vui e o lo mafuta mai papa toi au kilani ta lo fa Juliana o Fualau Filipo ta vita tauti e o lo o mata mai i St. George Utah malo faafetai le felo mai le unga sile o lo felo mai i Melbourne Australia ia male to tele o itato sia mani to filau. Long time, no hear from you, brother. Alo fatu i lo tua i sio tina. Paftai le felo mai pe tira, swanki aisa, suruama, fa lilo a siu.
Ia, ma le anoano o I tātou. Ia, tā se tātou pese, vai tātou foe. Foe mai mantua le se tātou malo le so, o au le ala tātou whiangai. Ia, batu ni o fo I langona whiangai ma tātou, ia ma tātou porkala me whai pia. Ia, ma me fia talanoa I ai lau tautua au alau fi tā whafonga. Mō le sila fia e lo tātou nu pia mai at peselea. Usiman whafonga. Ia. Manei ai ona I pese tuai ia. Manei ai e le whalongonongo ta te whalongo tuapi o le ota toi o lai lo ta taimi lai titi ia. O e se foi nei vai tau ma la tu foi musika o le tum pa tum Pe e se foi to fuale un ai el me mali ele salo ele levano inei. A usau o whanongolongo pasi se ta Vale vo le se mea uli oka. Pe ia o le kakele night club vo le o le na vanga ilo ta mawhau tam whai e whapena la ta Vale. Io toso di tonu so tum. Pe te mana tu vo le tu atura ta Vale au Tafa na tari au Tafa. E pie malangalo ia teita. E te misui e rota mafo. O te mira nei a tea. A latu se si o lau whanau ti e Santa Vale. Ai whapena. Ti ngā i o taringa.
o le tāu o le taimi. O le to tusa, o le taimi ne to a ki fo ile le ti o tingana le le system o to no sa vale. Ai te piu fakinga kalinga le mea. U fatinga talinga. Io e. Lau amata tu Samoa ile tatu sitseni fo le New Zealand. E ala na u amata le mele, langa le o talo sanga mai. Le o talo sanga mai New Zealand. Ia mai la tu fo yu ta ia le community New Zealand. Le ngata talo sanga ane i Australia, talo sanga mai Amerika, talo sanga po o fea lava se mea o lala istanga ta Samoa. O lea ua talo sanga ina ia whaatele ina me tau submission. Ia po o sau tau tinonga tusia e tau whaamatala atu. E ui ona o leo whaamatala mai tusa pe tasi lua tolu wha po se pepa atoa. Sau whaamatalanga e whai. A ia whai se submission. Le foi lana o fesilina manino ala to whaafonga. E o foi la nei Amerika. O lo talo sanga fo iuso to whaafine manua matutuila. E leo tāua le mea fo le whaamatala tuai where you were born or po whea le e pau le mea o au o le Samoa. I am a Samoan. I'm writing this. E whaamatala tu le mea, ma le mea, ai le o ia pio le mea na au whaafonga mai tātou i Amerika. Lea fui la vea tātou le tāru sanga lea. Ina ia whai sau submission. E lea whaina ia le mea na whana wai, pe te siseni Amerika, a o le tāru sanga o lo au mai. Uman mapor kala mea nafi, ili abatua ia le mea e submit yanga iai pe i meli e lafo iai. Au te jadon, ele umala utautua mo o ile aso nei, o te Taunu'u mau atu le i meli e ave e wha uma li pe uma o whai unga o masina nei. Tato uso tu tuila Manuia, na o Amerika e mawali mea lea. Lea lei o na o pese pere mea lea. Tau te Talanoa loa ili pa ia o Samoa e afua maritai sama o tui Manuia se ia pa ia re tei ula o le nā whanua. E le maua New Zealand. Lea whafonga mai o tau New Zealand. E le maua i Australia. E maua i nei Amerika. Ai sea, lea foi o i nei o le atunu ue o mai i e tangata Manuia matutuila. Au le foi o to tele ai i malo tutu tasi nei. So o i nei tonu la, e tala fea ngai i ai le whaalangina na o pa ia o Samoa. E afua mai, ai sea, le ngai maua uma i nei tangata Manuia. Mea wala le tau le atoa o Samoa. Le atoa i nei. E mo ia se tutuila i New Zealand Australia. Ia o mea o le talanga ngafa me whapena. Ia po mo meo i kālesia. A o tu langa lava ia i le maturity o tangata Amerika Samoa i nei. Ia i nei e whai mai ai lo na tu soi fua mareola. O le whauanga i mai ona o Amerika ia o le malo o le Lalolagi atua. It's more like what should I call America? Should I call an international country? Langa te maua o mai Amerika. Tangata o Taunu'u ese uma o le Lalolagi. He maua ni Taunu'u nei. Pela mena e fuai na watu whapea sau tāru sanga i li i matamai tai o Amerika Samoa. Ia alofania. Ia le walau ua walau mai ai. Nora Kalolo. Whapea mai Nora Kalolo. Soi fua Manuia Tuilaepa, Manuia le alofai wa fast food tausanga ila unga aluenga. O loo whaawau pia alofatu mo lau sunga ma le tausala. God bless. Whiare mafuta mita ua Nora. Amerika? Po whawhatu Amerika. Ia, malo, Faafetai. 40 years, oka. Stemi umi, malo ringa lue. Ia ta whewhe la i sau, ta whewhe i sau la le tau o le tatu tupe fo ilea. Ia. Ia. No noa te porotavita,
ia talofa lau fionga toa, ia po lau sunga foi toa, ia alofatu. Ia paniani maunga o tenga, the current press using the judiciary system to stop Trump from winning the pending election. Ko kiki o i Samoa kalo faile malo pani ia saulei sini masina ia matu tele o itato wala no pa email o submission mai le ua apa mamao mai ia le community ia tatu nu e mo o mia le tatu fisoswani ai ana no piu te tau le fia i le mele langa le ua apa mai ia tatu fafo ese ma New Zealand po oa upu matala oa to inga fa matala nga tatu te fai fa la mole i tatu folinga fea ngai ma le Lalolagi tau te olo i le naturo mea le lava o i te lo ai le moni o le mele o te talanoa te ate o le telo temi o tatu o le mena o le fia ai e la vatu pea e ui ona o le ua mai fa pea e le fa porkikia e le ia tatou tutu whaatasi o tatou sao. That's the must. O lale must. We have to stand together. E te taun tatou tutu whaatasi. And guess what? Dirty politics. Ngā ka milo ai ko kongo mea. Tu sa lefa fo mai o to i New Zealand. La pinsa o to sia me nei America. Afa no fa tu e yele te mai ta i o la pa anga tatu wala leo o i o sur tatu mai New Zealand me te tu pai. La so to na ilena. Tu sa la so na i nei o la so fa raile na New Zealand. E fe tau i arti to la telefoni. Ai tu o lo fa pe le foi tele ai. Le microphone ia tu pai. E fai se mana tu pai. Uma tu pai na tu wanela ia i se sui la tu ni America. Bird Mackenzie, leo te mantua. E fai ni o la manatu e winga. La ule anga tela le manatu tu pai. Which was very nice. Beautiful le langona manatu. Wale mawar si tseni fa nga benefits i tangata ia au toi au feola. Mana ia manatu. Ala ule ngai le vanga le. Ala ua ngai le. E oma foi la le soto le sofa raile le. Me mono vai ai, no tilo atu. E iai la tu e tai o community. Fa pertala ia o le o mai tatu malo. Ai o tu malo. O te mai tai pe uma o ia te mai tai oile ngor te mai tai. Pe se varotonga. Ke lope se varotonga po se. Pe uma o ia te tai le Green Party. A New Zealand. Iai le na e iai ma ana po tuiono le faipu le tonu lea. E ana le pili lea. O ia o le larotonga ai tausili musa le i le tangata ese. Na tau mawhai ia maua le mele mo Samoa. Ole na, ai ai la malikone sula o Samoa. Ia le fionga ia whapena fo ia tole fōr, komisina mai lalu Wellingtone. A toa o malawa i. Male toa tele o community, le foi lana peina to tofi ai ia le whalapotonga o tangata Samoa, o community a Samoa tonu o le o Aukilani. Le foi pea le ana tofi ai. Le ala na tofi ai ia tofi lau, tetstani e whai ma te fono. Ia o le teu tupe, le tamaitai, sui te tai ia le te fono, por sui te fono o le HRPP, which is very nice, which is very good. Na ia ta le sui le HRPP, ia ma le whailau tusi, po le autus tusi, ia o le sunga le ataua, po le sunga ia Savea. L. Harrington. Pi o le ofisa na o le. Ai o le so whaleile so ai. Ai kia whalo, au vai foi.
se foi la lea. Pei o le vaenga le lalo le te inga te mai tai foi le leo o tofi lau. Nina. O te masani le ai. Ia malarapi o ia le te tai o le tangata ingo ia Afiafi, leva nei paramene New Zealand. Ia e pei umai lalo le whaamalu o le PMN, o le Pacific Media Network Radio. O le whaanoa noanga i lo umawhau. Ai o ona nei. Ai o so mai lunga o lau ia le whasalaunga ar tamaitai foi lea o Visekota. Visekota foi lea e tau alanga mai o le savali o le file mu. Ia tō ninga umar tō ninga whapena na wera tō ninga lea. No Talanoaina foi le ilisi vaenga o New Zealand. O lea whapea mai foi le si vaenga New Zealand. Le ai matu te leo na esel mele fai foi matu le. Au whawhawhanga mai o tō New Zealand. Pau alo se ulangona vai. O Amerika. E lena au porum sa vai. O le Taunu'u o Tuilaepa Manuia. Le feu alo Nisi o Tuilaepa Manuia. E talia lau tau wala au whaaloalo. Ina ia whaini a latu submissions. E le tu ai o latu na whanau Amerika, whanau Tuilaepa, whanau Manuia. A luatu o lalo. We are all Samoans. Te lele whai wala whai. Ae a whai e whapea le a foi. Le filo ai ma mea whapolkiki. Tau te fiu e whai mai e le ai. Ka ke olo i le ngā kula mea o pesi soto. Lea lava o lo ta oto ai i mea. O lea. Le tala le Tuilaepa le tam whai mai Tuilaepa ya. Mana tua lea na manino le interview Faafetai a tofilau nina ma Tuilaepa. The very next day, ai oso wha lava ia le pāle mia o le maloni sila o le palangi. Fasa o Tuilaepa. A wartua ia se e leo wa aina sainia. Tuilaepa ia ma leo tofilau ma aina sainia. Mai le whafonga o le pāle mia New Zealand. Pāle mia palangi. Le foi la oso ia to ina Tuilaepa le to ina ma fai maila na tala I tama whanau I longa e Afiafi tangata I longa Samoa I Amerika nei. Se Yuli the Rock, Dwayne Johnson. O alo fusu o le atunu. O tangata ta alo whaalakapi Amerika o le nei atunu. E manatu le to ina. E whaao ngā tangata nei tangata o le atunu umo I whafo. Ia malolosi o e whaide melea. E lea whaina nā mea. O se mea le lei mo Samoa. Ai filo e loi tonu matam whai su e se lanu o tangata. E ala na o le tele le mea lea. Leanga o lea wo tau o mai nei. Tau tam whai whaamatala le mea. Ai po o whea tu te whaamanatu whea mai tau te tu whaatasi. It's very easy to say. Very easy. Alo na whaatino ina. Le lava o lo mātou wawa I mamau atu. E whapolkiki an mena e whaina. Na whawhewhia nela no mātou say yes la vatun submission. Ai vai atu e whoringa le o te I le sau o le whi au o tami te o Visekota. Na o whasili le isi tangata nei le asofa reile. Ai whai mai. E se leanga. That is a dirty politics. Le e minko lai tutono o mea. O a whea Samoa e mwhaina manino le mata le vai I a tatou mea whai. Ai se a whapea umi e tatou. Le mea lin whapea umi tatou. O ai ea le nei tangata e tōtasi. O lo o whaia le nei a mio sole. O ai ea le nei tangata o lo o whaia le a mio fatu. O le mea sili na whainta. Whai mai si e whawhau isi. Whai atu I e whawhau o. Whai mea e whawhau e o I. Whawhau e I o. Tau te loa. E uma lava le Lalolagi ma le soifonga nei. O whetusia I a lima o tātou. E pauala mea le leia la tātou whaia. We just go with the flow.
Ia, tātou o ai lo whapea. Ia, e toi fofo e le ala mea. Ia, leanga isia, o tātou fiu e whaine mea, e malosi le tautuai. Malosi le tusi lima. Malosi le whai atua ofe mea e whai mea whau o. Kau ke whe okia. E uma kua ai e ilo ko kingo mau wivi mau pau. E le maua se tonu sao. Aisia, tele le fia mamao tātou. Tele meo le nofo tangata ma wa ai fo ia te ia. Ia. Ia lawa tau mawhai kau sisi le meo lea. E kau awe at whai mai, o le mea lenga o whaia o au na whaia le mea lea o au na whina wina le whono le o whai mai Samoa. E le mawhai na talia ina le tangata, e lea tangata, le mea ua uma lona taimi. O mai e sapai, malango le tangata, ua tusilima ia lea tunu. Mana ia sili le na silima ia tamaita i o Emma, ia tau. About Trump. Nen fa sa o Tala. To telefo to ia fa no mai i. Io. Faina fa ina Donald Trump. No to loalia. There must be a reason why. Fesili I pule po citizenship o America. O la to e pule I le atunu. E sa pese. Tu sa la vala pe fa me tele me le na fa Donald Trump. O tanu mai me umana. Ina ua manatu le pule o Amerika, ma pule le lau ele nei, e sui lo la tai. As simple as that. Tau te fiu e toe tau langa ia o nisi fo I o nei au nanga. E lango tele ia Donald Trump. Ioi, o loo o au, o loo mafafau o tele o Samoa. Te Faafetai I le tai pe tula I mai Donald Trump, te lango. Pe tula I mai Joe Biden, o te lango. O te whaafetaia I lana taitainga, o leo te olai under his umbrella. Ai Afiafi o ai, citizen o Amerika, o I lātou tonu, na lātou suia le whainga malo. So I nasa, tai bei umala mei Samoa. Ai eva aila I le meo tula I mai tu tatou atnu. E leo malo lo, le meo lea. E lo malolo. Le tau te whai nui. O lea le mea le malolo. Lea le mea le malolo. Pēna o lea tua lea e whai malolo I lea sofitu. O le wa ai le nā wha le tula fon wha tangata iutaia. E malolo lea tua I lana kalena I lea sofitu, lea sapati. Ioi. O le tala lepe me le maloro. O le satani. O le fili o Lalolagi. E le moe. Nga lua pe le satani. E le maloro satani. O I fona le tatu te vavai. Au vavai tu toa I lumta. O pule a New Zealand ma le siseni. Le fo faila u submission. O faila ma submission ma lo to lua. Ia ma tangata uma o te Talanoaina. E whafongfong ta pena. Lau submission, le lafo, na ua maua Nisi o tātou, ia le email e lafo iai. Ai paua le olona. Samoa. Mawhai ono tō fō ia whawhitau li o le politicize o mea. Na sa ono le matonu. Aisea, leanga e tau te fiu e whaamatala I upu matala, leo mai tō whatasi. E le award whai whapurkiki malea. But still, le tau te wa ai mani manino. Le onga o mea whapurkiki. Mai le whau oso te mata I le saloia o Visekota. Vala au mai I le mamalo New Zealand. Ia poto o matu I whea. Whea le ngole mea. Avondale. E amatai le savali o ta ua o savali o file mu. O whea tangata na amataina na vala au mai I le community. O whea le whaala potonga o community left na tō whia ni Samoa. O la tau e voi singa mea. Tai o community a Samoa. O whea o iei whai whi au mai la tau. E vala au wina mea. Ale vala au mai viskota. Le ala fuanga o mea.
Mena tatou Taunu'u le mamalu o pa ia o tatou uma i New Zealand. Io e o te le whaitioina. A taua na o tutua te o leanga i ele mamalu o le pa ia o Samoa. I so se Tafa i le ngata o le Lalolagi. A o New Zealand lava ia. E le ngata o pa ia o tupu mai e o le Taunu'u. O lo whapea foi o na iei le au whaingaluanga pa ia le atua i so se whata whaitaulanga. Ai o tau malili e. O tiu te mau whaiva. E tu usa o tua whaiva. Ioi, aisea. Leanga o leo o tau tarusanga mai i a matou i Amerika. Ia tusi atu ni a matou submissions. A lean me o lo tūlai mai a auto. E wha moe moe auto e tau te anau mai a la matou le lo atu o matou manatu malangona. Ai sili musa ina na le tūlai mai i se mea e matou te vaai atu. Leave or lead by examples. Ioi. E o leo mai tau ana watu tangata le Lalolagi. Sili musa ina lea. Tu'u au ko me whapurkiki. Ioi. O ai le kakanga e whaososor porkiki au ko ku'u au ko me whapurkiki. E le mau ai se tasi o Samoa. Tau te fiu e whaamole la mole upu. Ioi. Ko ke fiu e ka whaamole. Ia ko mai mamau ala i Amerika ma pahenga mo Lalolagi i Samoa. Ia lango atu submissions. Like I said, I already did mine. Yes. And Samoa tutotasi where I was born and raised. Anyway, te lango ala tau apa mamau mai Amerika. And yet elo mautu fa fen fatino oto. Lalan mele fai elo oto New Zealand ma fai na oto. Matanga. Ioi. E le whaatonua e au loutou pa ia ma loutou mamana. O i tō malili. Le ai o lana o loutou tua tu usao upu matala. Eoi. Po o a me afe i ei matau mawhai e sui upu matau whaala mole upu. Tau te olo i le natura mea. Lea o te tau tino atu. There's someone, maybe not, and I'm pretty sure there's someone is behind all that. We need to remove that person. Whoever that person is, we need to remove him. Aioi. Ngā ngai oki ai mea. Aioi. Le o manino. Ma ai foi o le leiti o te whaatalo whatu i lau fionga. E li whasala lau sunga le i ataua. Pe o ele te tau la mua mai i oi. Ai a manatua. Le tua ia, e le whapea o tangata uma e ngā lulua i le tio, lātu te langolangoina le whainga malo. E iei fo i lātu e langolangoina i le tua ngai. Lea o te talanoa so o tua le mea le natura mea. O le tautua le Radio Samoa, e neutral, anybody can go work from there. E neutral an tautua. E le whaasaina ai, e se lau e kālesia te lotu ai, pe e se lau te tonunga, pe e se le ai e neutral, e talia so stata. Mena tau o le tu o ngātu tonu. E tu o ngātu tonu le tio itself. A o tangata whai ngā luenga. O wai tau ina whapena. Mena o te le fia i isi le tio whemi tu o ngātu tonu a latu service. I won't. O te le talieina, mai o te le talieina. Si u whangatai au fau, Soft Radio, Samoa USA, neutral. Neutral lana uaunanga. Meaning, anybody can work from here. E whai le mea loto iai e manatu, iai kai line se munmuri ai. A o lona taritonunga wha le lotu, o lona taritonunga wha le malo, e le ai aina. E le whai atu le tio. Awani e talanoa I mea le HRPP. E sa, that's what you call neutral. A o le tangata whainga luenga. Ta te olo le natura. E te fiu e te sau e te fia lotu e whakasai. Iniu o oe e se lau tapoinga. E tari ala oi, talanoa, you have freedom e te talanoa I mea o lau e kalesia, o lau lotu. That's your freedom. E le se papui pui e le whasaina o e le siufonga o tai o fo. It's all yours.
The table, the microphone is all yours. Pau le fautuanga ia awane I Palau Vale, awane wani pau na I fautuanga ave ia a o le mea tu langa o tu o ngā tutonu o le tio. Na te saulava I te launga po le lotu te Taunu'u o soine me le Fasa. Po ai le maro te Lalolagi pule o I au ngana fai. Mea ngā ka ore neutral. A o lo sau pe pelo la tunu neutral la. Nau na o fautua atu whapena. Whapena foi lan mea whena le no Talanoaina tui Nisi. A o whaafonga mai tātou I le whangamaloa a Nisi. O te whaamalulu atu. Ai le longo le leilo tau whai mai tangata Samoa lau te lenga o le Lalolagi. Ia lo fatu ma fesosoani atu I le submission, vatu submission. Ai tilo atu Samoa so se tafo Lalolagi. So le oki le mea ka kongu kolo koi fale. Angai ei whai au. O whai pule, o tupu matamali o Samoa. Nai fo na iei le au mautofi le tunu. Iei whai pule na lolofa ma pule le afoi. Ia le pili lea. E fesosoani o tātou tangata. Ele se pili e Tuilaepa. Na ngu a Tuilaepa I le amatanga. Matua ia wa ai. Lena sau le presidente o Nisi. Fasa o pipelo Tuilaepa. Marta mai tai na interview. Lea ia le se Tala. E le o wa ai kolone na sainia le Mataupu. Matanga. Lea la o tauanga ni mai Samoa I so se Tafa. Alo lofa tusi auto submissions. Ale matu te vai atu. O le whainga na o le mea tatu. E whapena le whainga e adwai si a mio tatu. E a isi a tau mawhai ia maua se ai mo Samoa. Ai ti a tangata na e tau mawhai a ia maua sona lanu. Whaasese ma whauwhaunga o le atunu. O leo atu I meo siseni a e ngingi atua ia ma mea whapurkiki. Ina ia maua se sao o le tangata e to tasi lea lava e tau mawhai mea ia. Tasi le na o lesia na au na whawhine lea na wholwholaina. Fine le o visekota. So le mai mau le whaiwhi au e ana le nei tangata so le. Halu whape nei so le. La le mea la tatu la whai. Tu u auto me whapurkiki. O ane tu whatase ave le mea le. La matu lang watu. Te vai e o yatu tuila manua. Nele lava ua ngonga so lato manatu ma so lato siseni na whana nau maola ili nei atunu. Ale lava ua tafa le tauwhi. Te o atu ea, e whaise sao mo lea mea. Awane. Whawhewhenga whai e koe ngā whainga whapea. Te vai la kako o ili kaimi kau ki wheo ki em kako o kau sisi ane meo por kiki ele lea dirty politics. Whawhenga whai. Whaise I kau whea. E whaise I a kau I whea. Sai lele Tuilaepa malia ngoi. Malia lo finangalo. Alu ese ma meia le tunu. Tu ur sitseni. Awa te toi Talanoaina iai. Langana e Afiafi I le amtanga. Tu ula ia I tupu mae e o Samoa. I fionga. O Susuga, o tamali. Ia ma Susuga I le au whaingaluenga le atua. A fionga I patele. Sunga I whaiwhi au toi ina. Nofo senga toi ina. O sea. O epikopo. Le au whaingaluenga totofi le atua iso se whaitau. Na ua atoa. Li o le masina. Le loto I whale o tonu si. Lalan mele tu e lo I tangata ia. Tuilaepa malolo e. Malolo e man mele. Tu wane I le atunu. Tu auto por kiki ele lea mare se ua le mea. Ku ngā mea leanga. Ku mea leanga ngā ku ke whaia. Te vai ei. O anga whenga la I se vise koka e kau wha ma popo ni mea community.
A le lo oso mai wala au mai le solo e watu tofu tata matoninga. Toninga lea. O au pa ui ke wala. O se kai o se community. Ia le nani sila. Mali lie o tau finangalo. Mali lie. Leanga o leo tau apa mai ia i matou. O tangata ele i whana nau i le malo tutotas. A leo o mai ele o tau au ngani. O tau tangi sa mai. Ia nā tia. Ini identification ani tangata. Ia tatia ia. Mato telo tangata mana malo tutotas o Lenei. A o tangata e au le lato pule ile nei malo. Ma tangata na whana nau te tuila Manua. A leo au mai iai lau tau tāru sanga. Ia, alolo fatu. Mako ke alolo faku la e whapenga ko a mionga. Eoi. E mako ke alolo faku e whapeau ko whainga. Sava vali sias whalele, sava vali sias ko ngai. O isi leo mai kai umo Samoa o lana kone sula, o lana kone sina mai i Wellington. O le tangata tonu e ana. Ia le pili lea. O lea, ele Samoa. Ana po tui ono. O le tangata lalutonga, o le tangata ese. Ai o mai e langa ni mele le mosa. Ai mongo mai ama koporo kiki ele lea kausium. Whawhenga whai. Whawhenga whai e whainga ele e lea whapea. Kau alanga lea kau kele i o mei whai e lingi me whaporkiki mea ia. Kau ko mei e kau ku e sao. O le alanga ngār sa moe fia maua se mele lei. O mai ka ku whakasi. Ai leo le sao le lalkonga kau langa se mele mo samo. Ai whakakali le si vanga whaka asava vali le sko ngai. Why not a Friday with everyone else? What's wrong with that? Ko mai le ko ke vala au mai whapengi ngi. Ioi. Ai afi oki mangu am kukilale ingo sole. Ioi. Ai kau kapa mai lau lea. Tai me kau kapa ioi. Fai mai le sau malanga por ki ele fai mai o le akali o Peter Fainene. Le tama o Rock Johnson. E lua koe sa vali e kaura mua. O kamalaka pi Amerika ua lauloa makioe. E wa koe sava vali e kau. Ma le lau te lenga o Samoa o lo i whafonei. Lango right submissions. O e whaali lo tau tino Samoa. Kou kilo kou le ele e leo le loko. A whai atu la kangata i whafongei i a diaspora. Se ava noa mātou te palo tatu i whafo, ele e musu mai o. O le manga ko ka miki me i whai ko pepelo i whai. Se kai mi. O la ku le Mataupu le kalango ngei mai ia o sau o lo whale. Pa i elo tana noa. Sau nena Mataupu o suilanga tong. Suilanga tong ile atoa o Samoa. I overheard myself. Your voice. I didn't hear from nobody. I heard myself, your voice, Tuilaepa. O te le talanoa ise kovana. I didn't hear this from anybody. I heard it myself with my two ears. Look at my o kan kalinga. Ai vai pu kalinga. Kasi se pu, pe se pu sa. Falongo ye pu o kalinga. O kele falongo ses. You yourself said it. What did you say? You said o te le talanoa i se kovana. O te talanoa i a Donald Trump. At the time when Donald Trump was the president of this country. E ala. A len sa nila por kala mengi e kua ia la uli fai mewa. Ke ilo wha anunga to fai me la uli mena. La uto e alu, I said this before the election, 2021.
Ioe. Ina nei e pepelo Tuilaepa le Taunu'u o se tala ele I whai e lauri tala lea. You said it. Your mouth was wide open and said it yourself. O ke pelo. Aua ke kua ia whapeo kalang whai lauri. Nei. Aua ke pelo la ku. Aua e te pepeloa le Taunu'u. Lea ua o whai atu. A whanongono mai Nisi rau tala le whai atu. Su e ane le kilipi lea. Su e kilipi lea. Se I whaatari tonu ruto ina le langa le ofu nofo pe tu wai. O le tala na whai lauri. Like I said, whalongo I ai vai tasi lea pū. Sawa I le si pū, ioe. A le o le pū le. A le o pū la I o. Ai le whaalongo se pū kalin, I se pū isu. Ioe. Whaalongo le iai pū o kalinga. Ioe. Lea, walana u leo ali melea. New Zealand. Lo ua Taunu'u pele o Samoa o lo au mau I New Zealand. Woutou au ngani mai I a Samoa I so se tafa o le Lalolagi. Right a submission. That's our contribution. I le issue lea. Issue lea. Yeah. Pese issue I se whamasinonga, o le issue le tano o te mini, o le issue I le citizenship, citizeni. O tangata Samoa I tutonu o New Zealand. Ioe. Ioe na. O angera I e whaiwhaalei ko mea. Lava se savali se kasi, sava vali umai tangata uma. Ioe. Lava se fono se tasi. E tau mai e ina. E moni lau tau talo mai I a Samoa I so staff. Aoro tau kalo mai le right submission. Ai ko wange pule ka whaile loko nga ka me fisa vali ai mo. Maku ke le fia kusi ngi submission pe afainga nga. Ioe. Le tio le o fatu le PNA ya. O tau na Langoina le HRPP. Trust me, o te sio. Le o tau tar sa atu. Le o ala tu sa. Fanga sa o le malama. Ioe. I lau o fianga toto o li to filau. E whanonga no me lo porkalame. You know me very well. Te lo le whai oi. Te malama le lei I lo history. I lo tātou taimi a onga a o oina. Te malama le lo sunga. Nau whanonga no fo le lua interview le na whai ma Tuilaepa. Now, I know so far lava le pale mio New Zealand in the very next day or 2 days after. O tau tonu ia, lea na ta pena ina sa vali o lea sotona I. Tau te fiu e whaamatala upu na esia, lava te tamwhai toso atu a whanai ina ia. Lau tau whaile apitola. Ai le I o atu ina le whai pule e ana le tula whono lea. Sai I le isi community Samoa. Le sai I le mauta o Samoa. Sai ai umar ko mesina o Samoa mai Samoa. Tole a foa. Ia sai ai fo I parusalue. Olea. O le kone sula o Samoa. O atu male malanga le vang whai a le Green Party. A toa tino le tama a toa li o le masina. And the Samoan community. Everyone was there. Wa leo tele atu. Ia na. Fai falele ka ko mea. Mai foi sia ka ko pilenga mapu ke o kongi ele si le ulo le se mapu nga makangala ia. Fai falele ka ko mea. E whaalongo atu, o erta mai tai le na mala aua, mai le na callinga le savali lea. Ku ui tai o community.
tu tai. Au ngia ko me fa porkiki. Au ngia tua ko me fa porkiki ko kongo me o le ka mfa sengi mo kang Samoa. Yoi. Le sila te mi matu te va ai tuai, matu nei Amerika. Le sila te ia tasi se metu te faia. Au ole fono i. Fono i la, fono i nei. E le matango fie. Le ala se fia kusi submission o la fai. Au ole fa porkiki e te fiu. Don't, even though you try to say, we are not trying to politicize whatever. My goodness. Ia. So ia le pelo kako. Ia. O iai ka ngaka whai porkiki e lea ngai behind all this. The hell, ngaka. Whai elo se. Awa ko keo mai mau ko me wha porkiki i. Elo i e whain porkiki. O i o lo kou sa ili ai, o lenga sa ili mai atu nu ese. Se manuia e siksengi ai, kako ka ngaka. Lefa ke, ioi, me whanga ringo mga awi whai sau submission. Ai sea, wha petu le mai. I would be the next one, would be there. Fai sau siksengi sila. British one. Pe fai. Ea foi. E tūlai mai, isona tūlai mai Manuia. Me foi lala na nino tatou titia, whapena fai Samoa o malawa. I tu tonu Lenei atunu. I would feel sorry. Ia ila tau siti senyo Lenei atunu. New Zealand, America Samoa, Tuilaepa, Manua. Whana nau Tuilaepa, whana nau Manua. Ai ko kele o ia Manua leo matutano. La fai la ku submission. Olea, e alu lalo, I am a Samoan. Ele tuli ai pena whanau whea ma whea, ele tuli ai pena whanau New Zealand pena whanau whea, ele tuli ai pena se uporu pe sa vai pe studa pe sa Manua. Ai tasi le mea tuli o Samoa. O le langona whala na tasi o le mana o mea iate o tōna New Zealand i Samoa. Ele se meta o Samoa sa vai. Anai loa fai se mātou tupe sa vai, fai se mātou government sa vai. Ioi. Pea wha pea winga o tō ia uporu tu tea mai tau. Ngingi solo ko me por kiki me ele me kumai kaka. Anga mako rola fai se mako kupe. Fai se mako currency, sa vai I currency. Ioi. Ngai loa fai se mako government. Nga o mea sole. Ia. O mailo ngai o keifo. O mailo ngai o keifo. Ioi. Fai fa leita to mea. O mai tato ioi. O mai tato noti me fatasi. Ioi. Ngai o ke ie malilie maia. Malilie maia. Awar koe fai inko me fa porkiki. Ko ua ko me porkiki. Fai aku lepa. Aru e lafi se mea manga poro. Kiki e anga o ia. Ioi. Awar para fua le mamalu o Samoa. O tova ai o ngana fia mea se mea o le porkiki lea. O tō ai o ngana tai o le whainga maro, I se mea o mea ia. Pa wala si ala tu leo whamalosi o la tangata, ia, o whaine nā me I lelei. Ai kausili mosa e irko inga lea. Kausili mosa e irko inga lea. E ki ngā lava ngā whai ako ngā me ua makua ele a lava ai whaia. E ki ngā lava ngā whai ako o anga poro kiki ua makua, expire fa solo aqua. Ale faia, o makua le longa se mea, faia. O e fai ko kai. Tuilaepa. Vai se mea lilo te lafi ai. Lafi se uman mele, se uman pemika. Auangi ko e val au ke ngero viskota. Ia se a foi. Se sa valio o asa valio filemu. Ke ia filemu. Nga vesi le ngula ke o fa sa valio filemu. O ko wanga ko ke fa vesia. Vesi dia. O au ko mea fa porkiki. Kwa ko fia kai kilo malo sole. Kwa ko fia kai kilo malo ki nga pa le pa wa faia. Ki nga faia ku makua mal sofa le mea. Ko mai fai mai. O ka mangu o mangu o ka. Vai ka foi casca kapis. Foi mai fa o ka pokala.
For your business, just Manai o le pese. Pese ia pe o pese ia sa ta fai popo ai aso ia mo ka pese pese ila longiu a. Tafa ilangi e ua. Pese e paul vale le o tala titia. Ne ele vi o tenye le o fa ilangi. Mai le fioanga o pia ia. E ele mea nā lai ona ua mata I le Mataupu lea. Ta te maa fau a fui lele. Pea ngā alu kamaro la konga lea. Lea na ia wha ma ite se mea siri na le lei mo le atunu Samoa. Hau pa o nei wa pe uma se la lotonga foi le tai o le a foi. O le Green Party a New Zealand. Pe uma se la lokonga foi. Fai loa mai se si pe a sea. Ai po o fa pe atu ia tuiono ona po tuiono soli. Ko va ai se a ku soli fa pe ka ka soli fa pe me de finge. Ja. Se va ele o ingeide di fo afa nai le sa tatu sa il parlemene ia soia. Ne tiro va le si foi minister le o tata o foi le ngo sua Williams. Ne tele va ile Alen ka mai ngai o me sili lo ka fai mo Samoa. Alen ka ai ke ngai la ngai ka le va ai le sia so la so fa pelo ma la sole. Pe o ka ka Vale ai nga fa ku le mele. Pe ai vai ka fa kwa e se me fai le Samoa fai me Samoa. Alen ka wa ku ile me le ka ke manga kwa ile la o mai ka yo la ku. Uma la ka ngone mele ngi sila. O le aungani al pumate. Ta oto tu por kiki Samoa nga tu o Samoa. Fai aku lepa. Aongi I koe pai. Va ai ia disciples. Po o so o Tuilaepa nai tono New Zealand. Fai aku. Fai o ese. Ale o ese malako por kiki. Fai nga le kionga. Fai ngo o le PND. Le ale ta o le PMT. le ale mea ke ngalo ia te uli
PMN. Fai ili tamaitai o tofi lau. Nina. Io e tuu le latu por kalamena e fai. Ai oane fai le tau me i tasi ia lava. Lava ia community sa mo e tasi. Ona fia tuaile ma Amerika, tangata Amerika uma. Tangata Samoa tuto tasi, o Samoa, Amerika Samoa. Na fia umatulo tangata e o pongi o tau. Ma tusi umatu ni submission. Tusa pele lofa Samoa hisi tangata ini. Ala tamu fai e tusi umatu submissions. E lango o tau. Le ima sesi a fia lango o kou. Pe a wha pe ngalo kou fi ai ngai. Ai sea a fesiri fe ai ngai ai sea. O se va ngai lango le ro pipi. Le ki ona inga le PMN. O la tau tonu i o le awala lea o le toina le na tia se upmastala. Se fai fa le lei ka ko mea. Fai fa le lei. E leo tam fai to atu filosofi ma siksengi kau fa ongo mai sia kau me kokong. Wa le man ko le manga o siksengi yo ko kele manga o siksengi le ile amtanga. Fai tu fai palota i o matu palota tu fafo ko ke mo musu fo. Ai ko ke manga o e o aku kanga kai fafo kai longa e sava vadi e kau i taula mur savadi ina ia mafai ona to mai i o e mai New Zealand yo ka fe wala vala Talanoaina mea Tala vala kalango ia mea i le siksengi da langa manatu o le Taunu'u yo bu fano no fu tano inisilitio ona te fai pesina utala langa tasile me na fielo wola la kapi langa manatu o le Taunu'u o ona o le fai unga fu le na ave le first 15 St Joseph ai le ia nga isa utala ile meo le fasalanga o la faafetai momua ua fai le fasalanga ua fai le fai unga po le lakapi Samoa po le inu lakapi o tamitiaonga po ai lava na fai le fai unga o la faafetai momua faafetai ua fai le fai unga te o mulimuli atu la isisi meo le fai unga lona lua tatu te vaai le lautelenga o mea upo le Taunu'u yo e a ulu tawhenga ai sele futi ai vai singano e a ulu tawhenga ai sele futi ai vai singano ia pe foi le upo le Taunu'u ia pa u tonu le fui niu i le lapalapa po ai tonu fatupuina le vevesi o mafuna sala le aonga lea sa ili se o mea langa leo a whainga iengi leo le mele sa ili kongu po o ai na mafua ai le mea o le tangata tonu le na e amoina le whasalanga lea ia pa u tonu le fui niu i le lapalapa upo le Taunu'u ai leo le whai e tangata to tasi to lua to tolu ai a afia atu ai le first 15 and the whole school lona tolu o la Talanoaina le mele a whafonga mai uni la kapia le tatu o Taunu'u Samoa a whafonga mai tatu o Taunu'u Samoa e tatu malama i le natura mea o tamaiti first 15 o le te Talanoa because I was there o le 18 under tamaiti meaning all teenagers from 13 to 18 years old considered they are all teenagers teens a faila teenagers umakamikingi ele tea ese maleola mimita e ui ai na wa oina ma wa lunga le wa oina e vave sa tia le mafau le meo le mimita aisia langa o lele tea ese male natura le teenager tamatiti talavou o le lava i lalo o le vainga matua sfuru mo le valu tausanga o no la ina faia ina tupu le vevesi tau te leto e o sa ili tonu po ai po le alme na tupu pau o le tala o ai lava na faia le fai unga o lea fai unga to e sila tuto ai lau tu fai unga o fai o le mea momua a afia ai tamaiti
e le I whaia le. E ta tau foi on tatou te tilo I tama ma teine tuai o le aonga. O a ni po ta maiti na onga mo na fatupuina. E le ngata ina tatou va, e ta tau foi tatou va ai I le vasenga o whaia onga. Tau foi tatou va ai o te talanoa I teimi o waonga. Ai mesia sau ninga o because o so lulu o so ia. Na whaita alonga first 15 sa onga. Tasi la lea la pata inga tele a le pule la onga a vele ilo na vai teimi. Paul Warwick. Aua sa ni o vai atu ista matiti o talo whaali I tono na malai. Sa, ioe. Tasi la le mea na peina siampini a vele na vai teimi discipline. Well disciplined on the tamatita alo, in and out of the field. Well disciplined. Io e sia na fa uma ile fa uma. Au ile St. Joseph can be a teacher or teachers. E ma fai na pa ure va senga fa uma. Coaches, teachers. E fai na pa ure va hanga fa uma. Aisia, la ia fa ia onga fa le leila to leo I mea. E ia fa ia onga e te vai ia pe e taula mua I me ni fa ia onga. Ia le mea ka ko pingi lo. Ia. Auangi ia se ka miki ke solo muli pe fa ko unga ia me fa ia onga. Ke tu fa utala ia. Ai le angala. Ele fai unga fai onga le decision making. E fai ele unit a fape o yese unit la kapi particular specific mo a onga la vai. E pa ula vanga le. A fape fai atu ele unit la kapi tele po le la kapi sa mo fai unga. E pa u fa le la vanga le. O memo mo fa o fai le fai unga lua e se le fai unga. Se fai unga. O tele fai atu a me. O lau tari se fai unga. Aisea, leanga ile ma fau la tangata ia. Ile a fianga o tamaiti e fia ile tūranga o taulakapi. E a fia competition, pe a le aise se o malosi. O le taimi e pēna se au matutono o le li o lea, a o se au malosi. O le se competition, o le manaia, o le lelei. E fa fena o e fai le 4 years. So le kausanga onga ngā, riska me kiki korisi. Form 3, Form 4, Form 5, Form 6. Yes, o male o langa onga. Might as well, a fa peti fifi la kapi, alu alu korisi, alu Chanel, alu korisi, alu Vale. Io e se maua onga. O le mafafau ana la fai nita maiti ia, tamiti aisia. So o le haonga, o le pentala, o lau taleni. O isi tamati ele maua le tūlanga o Manuia ainga ono le talent. Ai alat nui la oki le talent le mausa se whawhenga whai. Whawale so le whai unga. La pena tola le korisi ma walunga a le tunu ma le lakapi. A whela au I ka miki e. And I'm telling you, the most of these students here, they love to play rugby. Tasi lea onga I longa. I loo foi vai teimi a onga. Tasi lea onga I longa I me tau lakapi. Ale wo mai nei so le. E se whawalvalea so le. Ai longa ngai ing whanga wangi ka ngaka whaiele mele. O whea fuai. A whapea o whaia onga whaia whakunga ka miki fusu. Olo e fusu. Pa u sao le fui niu la prapa. Winga na upora tino. Ave sao fasalanga I whaia onga pe a whai. O whaia onga e ou le whatonunga. A whai o tama ma tene tuai o korisi. Na whao soa meia. Whela o ye leo. E leo le lato vaenga tino, lato vaenga tonu le whai. Ai aua le whai e tangata le whai unga wha se sele mea. Ai pa u I for fasalanga, pa u I lea onga. Oki a kore first 15, le toi tau vai tonu.
Le ngata ina ua leanga at competition, wale malosi at competition, awa afia ai individual players, individual talents. Oki uma I whaasalanga lau whai. Ai mana tua foi. E te lea latu efto ai laka pia I lunga I lo form 6. The development started from the very first year in school, very young age. Ava pea o te usanga amata o le lima, amata ina mea o le atina, the good development, amata mai lima. Touch rugby, flag rugby, dio e, pena. Te ia oa ina tackle, pea au mai ina ua o lunga le, I le middle school. Fa pena le development, le kau ke masani umai o mai fwene nei atu no. Na football mea ngi ka maiki o lagi le ilo ngali mo le flag, te la tu se I le flag mo ma chichi. Ki nganga kele fe au ainga e whaavava mai aka aronga ngi meo ka maiki. Football mai ka maiki la iki yangi ka maiki. Mea nga e leinga le well developed. Eo e. Te le whapela I Samoa te alatu fta ela ka pi elo senga ono, senga iwa, senga sifuru, senga sutasu, senga sulua. Form 4, Form 5, Form 6, ele la tu na la kapi e te ulu lo I Samoa College, ke ulu lo I ton ia te le lo le system o te mine I lo uwai taimi na amata me le 5th, 6th grade, 5th, 4th, 3rd. Ia ona o au la o tamiti sau me savai. O te le amata me lalo se 5th, ko o amata le 3rd. Ioi. 3rd, 2nd, whako a first 15, you know la ira. Ia le o ki a kongi me sole. O ki a kongi wha kausanga. Le melea. Ile kele fusu kemi le am kaup. Eo ai. Ile kele su kemi le am kaup. Ko e liu ko wha. O tau ia na whaia whaiunga. O lau whaftai mo o whai ko whaiunga. Langa te tau ana whaisi whaiunga. Au whaisi mafa kero sia ko mea. Eo ai. Whaisi mafa kero sia ko a meo. 4 years. Oh, wala. A whainga ila o la ielo wakari I St. Joseph. I le teimi nei. E kele o alu le whale ma koe wawa I o kingo. E kele o alu le whale ma wha maam. Koe ave le ave I o e kurisi. Ka hau su sewa no ave. Mai mauri kai mi ile ka ke ko le fia la kapir kama le la au ki umai. Wa vai la. Pe fa pe o elenga e ko whainga decision making na. Whai ma sia lofan mea ka ko. Oi. Nga. Leo lop kan ngau ki kan ngo sa o kwa. Ili ka wa fifi e fungi upu mankala. Oi. Ai a tau tala fu lai mea. Sala I lo tau tala. Aisia. Ui mai I mea. Aku I ele kingo. Maka ngai foringa. Leanga I e o mat kemingei. Dislocated shoulders. Both shoulders. Oi. Awa ia ka pau mawai. Eu ai tupulanga temine loa mawai tupe. Tau sei ainga. Not my era. Oi. Esen matonga tupulanga. Ia tau le leia onga. Ia le tau sinionga onga o mai I tono le autele, same thing. No, se lau dua se lau tala tu le lima. Ia. Pea only when we toured. If not, ia na. Sa o kala le silo makua makua in sole. Ko kio I menga nga me o la kapia, me le por la kapia ai. Ia. O me va ngai pua ai e fia ai. Ai uma pua ai nga ia se va ka ku pua ai la pa e le ai. Ku nga la kapi. Ku nga pa i le amir por la kapi ai mai e ka mo ka mangi popo pua ma mai me fiska ko me ai. That was my era. Ia. E ese la terminei. Ele faila no foi tu sa ole era o sa ole le caminhão. Né? Fetaui I lona taimi. Ta fetaui malo taimi. Ele au mai alu kai me fair kai mingai. Ia. Paula si melo kai mi. O kasole.
sele well discipline o kamiki. A fusu a kawe misa foi nga le kola o fua uma. A mea o ka vai ngi. E uma malaka alo ai fai ma ia pia awe ka ingo e. Ya ka ingo se ua I winga sole. Esa langa e fa pen ma ko vai kaimi. O ina lei matou le nga to faia onga o matua sole se ore mi cavale io kon ko la ku kalo ia fa penga ia na fetaui it was suitable at a time fetaui martini ora ba kemingi ore le wa ka fa lo ku Sound News o fusu anga kele menga fire kaurang ai pala menga le fusu ai ukai me le ingsi ai o mai ai kai menga ka kilo ai teenagers e ola femikai e mai se maka le Lalolagi o pisi ia nga ka mo e kwa vai fale vo le kilo ko ngisi ke ya walu kwa malu ko la ko fale le kilo ko ngisi le ngisi la ko ke mon mawinga ma lo vale le yo sole va ai ka ko ia fa ungol mele a fa pele o onga sa fana ai ko ma fo la ile au ke fa fu ia te oi ai fua I fa na wala ma le afianga o le onga ta si le onga I longa I mo meu afeleki a onga athletics anyway most of the good athletes are from this college, St. Joseph. Yeah. Au fa malawua tu nei teimi o no nga tu pulanga mea tamiti. 100 meters, 200 meters, long distance, shot put, long jump. He mana tua, Romoro Pereira. Tele lopo, long jump, mani triple jump. So le sirufi mata na tamiti. O to elau Pereira, Romoro. Ia leo vai lo tano tu fia tau santa wai. Ai ese le winga le leo na tamiti. Ese le winga file mu mi tau safia. Au ngi ka miki ngi o posole. Ka ingo e sole. Ya. O fai ingo lopo. Ya. Fai inga ngu na tai. E mta upua, sai lele nu whanongorongo nei, pe uma ale o na pōna record ai. Se teimi nei le waweau, sai mi le so, whanongorongo, o te ia le lafo mentate ia, o whanongorongo. Ei fasi tala le toina, lea o te matauina. Le mele o le whaamawai mai. Wa te tauna e whaamawai mai. Wa te tauna e alu e te whatu ese. Wa te tauna o le whainga malo e whatu ese, le whainga malo tu tuila manua, e tusa ma false information, le na o mai le whasera o eka. Te la se te mi tatu te o e mena. Ar tala le whai mai, o te tau na whaamawai mai. Wa masani ia I le ngutu o ia tangata. O te tau na whaamawai mai pai ma la whai. O le mta upura le nene u whanonoi. Sole. E kake kau whesili fo le li o lauri, sole. O la e ari sau mea onga nga whai ni ngiko inga. Wa ki ngā ka linga ni ngiko inga. Nga whai aku e ko inga se whakunga ia, oi ai musu e whai, ua whapengi e ngi ko inga. Le ngata ngi ko inga, au langa whai lu kusiru po. Malanga le ki o I whefo I singi. Oa e ngi au mea ringa whai ngi ka ngakari. Se ngana mai ri le la auliri. Se ngana mai po le as. Ola e sau mea onga nga whai ia ka ngaka.
Te ia lua foi se kai mix sau ka fa no ku olo. Pe alu so fa pe sau fa pe fa muina. Le atinu. Yo. E ka amilo e i wange o la uli so le. La uli. Le la ofisir sa o tu i la ofionga. O le sau me o ngalo i kanga kai. O anga me se senga fai a Samoa fa pe kanga i la ofionga. Senga ngana mai. Le lau fai mai e o e fa to ese. E o e fa ola le kupe kukuila. O a kupe kukuila. O a kupe kukuila nga ai e wa le wa fai mai ua ai e la uli kupe ia po o atala na fai le ato Samoa. O a fa maunginga wau kala i kurepa. I took notes. Ana fisili, e fia se tupe na fa o ngai la auli mai le malo Amerika Samoa e tusa ma fontanga ma malienga. Lea uto manatu nsawala auli fau fa lilo le fast food weka, le fast food weka. O feko ke mai mangaku. Mana tu fai no fai atu, no fatu le o tau hero pipi. E ese fai fa vai. Ai. Ese fai fa vai. Ele tutusa o tau whainga whaavai. Ele o atu le malo o teminei, muri au kou whainga whaavai. Ele whapenā whainga o ka longa ka kou. O ai le malo o mai, pule la kou whainga whaavai. Whai ele muri au kou whainga whaavai ngā oki e Samoa. Eoi, le ala kau whawhaungei se whainga whaavai ea. Ina i toi la langa mai Samoa, ngā makua pā ka koa i au kou whainga whainga. Ele oi loa ko kelo Samoa. Aisa, se ola sapia Samoa. La fia le Taunu'u Samoa. La tau tele o mala malama i le loto i fale o mea ia ma tau te vevesi ma tau pespese atuai. Hold on, let me, I got oka se ke leo le melo ke vai tununga i. Whamalor sa unola usunga Tuilaepa. From Asipau pa Melatafua. I'm in complete support of your position. HRPP will kill this worth peel with the dirty politics. O nā lofai lea i le whaipule rarotonga of New Zealand Parliament. Malana tau mawhainga tāua. Yet, in all honesty, if I may be pardoned, this Samoan New Zealand citizenship issue is not a political issue, but a legal one. This legal case only needs one of two eligible Samoans to apply for New Zealand citizenship to challenge New Zealand's 1982 law to fix the problem. This approach will cut off Sailele and his sneaky minions with their evil politics. Samoan New Zealand citizenship British law of 1948 was blatantly violated by New Zealand's 1982 illegal law, a human rights violation which can go all the way to the United Nations Tribunal. If denied, this British law of 1948 is still ineffective today. Samoans only need to apply to find out. As a matter of fact, Samoans born between 1924 to Samoa's independence in 1962 should all be eligible under this 1948 British law. O le challenge Lenei e avoidai le sao mai o porkiki elea I to tonu o se Mataupu e mawhai on a challenge by a few eligible Samoans and a team of able, patriotic and determined lawyers. Faafetai tafua, Manuia, lea ua, lea pe ua ngofo a si pau ma aide mais mai mea ta vavai ai mea ngata ai le mea le tau porkiki. I le Mataupu lava ia matausanga o leo au mai. E ngai li tatu vai, ele se Mataupu tau porkiki. O nā alofa i le tangata e au le mea lea. Le lalotonga lea.
Honorable who? Tuiono. Foi le no fai atu sia uta mai memu le no fai. Ai o orta mai tai ma tuen fa petalo fai sole. Wa mauro ka fai ngi me ngi ku ngase vai fa poro kiki nga fai mea. Fa no mai fa tai na le uta me espau. Au manga ke ese mai mea. Ke ese me langi silan fai mai. Nanga ngalang o inga ngai me le. E fai sautala. Langa le pe o le na mai le matu ni America. Samoa uma i le Lalolagi. Tu sa foi pe tu tuila manua e mana o mia pea auto submissions. Na fuanga lan e no do tele tu mena. Aja. Leanga o le wa apa mai Samoa tele. Ele o tau a mai na Samoa. Ia le faafetai ta fua mo le fa manino ina o tau sanga e a fua e on tatu alo sama ni me por kiki. Ile mta upula vale ia. Ia, faafetai mo le whaamanatu mai. Ua sui uma leo langa Samoa, ia onga makanga ruenga, ale malo, onga ua o lava i kamaiki, ua whaonga le aisa, ua Faafetai ma fau kangaka, i le malo losi o chemicals la e nga osi ai, e sa alo kalali niki. Ua ai aisa fui kamaiki a onga ia. Ke ofo pe ave sao, ai a fai sao i tala nikbula. Kalau fai sole tatu Taunu'u sole. Ia le na. Le familia langa leo to pa ile ona o ai pe lava e o ai le malo kula ngei I mea le lei mai kua o le kau lolo me pepelo ai le kaimi ngei le case le tu au fakasi ai makofi mawalunga. I'm worried about the repeated threats of corruption. Faafetai pe nani? Pani, tai pani ani. Manuia. Ia o le lava e tau mawhai e whaamtalatu to tele o tatou ie pe no whai atu. Ona tele tatou Mataupu tau o le te fia tanu e. E no whanono nei ia o le afo I o le tatono le por kala me muli ale Tuilaepa o sawe lope ma ona nei ale te mi nei na to e mai le Taunu'u pe o le tu sama lan tonu momo ile feutanga ina le a o sa o le vesi me ape o fa pe mai wona talia ina le se furu eka instead of 400 acres a pe lon tali ia ave ile parlemene o te leiloa. Sa fisil pe fia se tupe ale a o sa ma mea ale office o whatoangan tutuila o le department o whatoangan whai tutuila na whaanga lauli. Whawhangwhanga mai ni lauli. Le leilsa ili leo mea ia. Leanga e tauna whai se morianga, e tauna whai se tangia mea. Ma le mea lo fe me fatu ese mai ma o e fa kwes ngo fa kwes fu fa kwes rea la me se seng fai ai a fa ya ku ngeila ya Tuilaepa e ka kau ya Tuilaepa ngo fa ko ese ile mau mea na fai ia na mea ya Samoa se fe sili mele ke por la se me ka fa ko ese Tuilaepa se mau mea. U wha makala, ngi se mau mea ka kawin wha ko ese. E ofo I mela. Ila na upu mana na tala le na whai. Ele kala ngoi se ko vanga ka. E ka wha ko ese nga mea. Wha ko ese a kuila mangoa. Le ai o se va ai le vano. Nofo le lei o malo e lua. Aya. O tele I mau. O yesi sa mo whalongongo mela o pūkalame. So e a ki lipi lea. O lona fofonga na fofonga ina le upura. Saua lu kalinga lea. Ele koe mauru leske. Saua mauru lo mafafau kana. Anyway. From his own mouth. O ia ko kasi na saua le talale. Ele kele ilonga mai Afiafi mea. Kele ilonga mai seisia kaka. Ngo ilonga mai ioi. Ina ua sau noa iai. Ropet. Tole awe ke fia poko. Alu pala Vale lu ka mamanu ki ngā.
E lo I ke sau ki palau vale le mawhafo I lo io e. Alu palau vale lo ko finge, o lau whanau, o lau tamā ma lo tina. Sangi e palau vale mai I lo nguku, oe loa. Sangi e palau vale mai I. E lo I le whekawika ngaka I whanau mai I ma lo mai le. Okay? Lo se mai yeah, na. O lesi me ka kaunfa ko se ia ka kani o Tuilaepa. E te taulan fa to esel e fakasa. Aisea. Leanga o langa pu, leanga kuku ai lungo o whamsinonga. Whaife au le kalesia e fakasa. Ai ai. Kaunga whaisanga whaalalalonga. Kauna whaato ese I le kalesia. Ia. E kele me kaunga whaako ese ko inga le. Ai whai maanga vaisu. Le angau o le Taunu'u. Ia whaako ese lea malea. Whamawai lea malea. Lauli. O lau challenge ia ki oi. Alo su e pe fia se kupe ngai whangainga I langa lewa koe ia oi Tuilaepa. Ngai whangaina le tupe. Ioe. E kako o I me sao. Kako o I me sao. Ioe. A whanau no me fo isi ia langa ua whai mar ko inga le wale koe inga ai. Wale makua I le koe inga. Ioe. Wale se koe inga e whaalolongia le aku. Ala koe inga e le malo lo, lona fofonga. Ioe. Ioe. Ki nganga whai aku, e ese whai ngā whaavai. Ia. Lea la ua kau apa ma I kampangi Amerika, le internet, aisea. Lea ua afia shareholders. Digicel, malea. Vodafone. O ai ngai shareholders ngai mea. Hello, I fo ilenga vevesi le mole mea ole try to privatize. Hello, I. Te kako karikalia lava. O se kako whaataritalia lava ngā luenga, ale forensic audit. Toi titi lava ilo toi mamau. Ewa. Ia ilo koe mamau. Ai mō lau Susuga Tuilaepa. Lau Susuga Tuilaepa. Nā whapea tua. E se te anau waile Taunu'u e whaato ese. E oe whaamawai mai le pāle mene. Ia e sila fia. E tele I whaia ina I lunga o se upu tau whaaleanga. Ua ila le Taunu'u. Two different things. Ua ila Samoa I lau leadership. And so am I. That's why I left our HRPP. Olea. Ua ila lau tangata ma lau tamalianga I lau taitainga whaapale mio Samoa. Ea. E te saunoa whaamawalunga e whai mo oe pei o lau mea tō tino le malo Samoa. O le maloa lo tō ainga e pulea o le tangata e tu I leto whinga ma leto whinga. E te saunoa mai e te tautala mai pei o le sifi o Samoa atoa. O lau ata ma lau tala te taamilo e whesili atu le tangata e ka amilo a ia ke I lava. I lava. Nga ese alo le whesili. Ese me ka amilo mai lau kari. Kua I ilar whaalonga Samoa. Kero oi. O le mkua Valea o le media ngai e interviewinga lau Susuga. E o foi la le media. Vai le whesili le si kengina interviewinga o ngei. O kero whesili atu whai mai. Wale ai se tuto tasi o Samoa. Ua tuu whaase I
o iai tausaga kailima kausaga mausili tana se i sini le fesili se i sini le fesili o le tuto tasi o lea ua tuu i tu malo uma fono faavae e tapena ai le 5 tasi sisingafua le atu ai veai tausaga faapitoa e fai ai le vai aso i totonu o pia ai le mawhaina mesea le whaaongaina o fono whaavae i mea ia o tuto tasi o Samoa le no fai atu ai to awo o mai ai se tuto tasi se sisingafua ina ua o ngai pia kele mata fatasi nei mei lo young age ka feel life anga fa pe kupule mea au le ka kele kiki fa pia la me la ka sa wi fo ia pia o le la fa ya ku ka si lo kai kang ai o fe sili fa vale fa pia sauro mercali fa vale o la ko wa levanga la ku le ko faia ia se tuto tasi mo le malo Samoa fa uka ka ko ia nga o mea whaavale valea mea ia kura i mai. Mea le whina ngana mali. Au e fia whato ese, whaifi au le whakasa. Whato ese i tutuila malau tala na whai tele fia Talanoa i oe. E tele o oe na whaia, ele o sesi. Ele i whatupua whai sesi le tala. You said it yourself. O oe ana e whai mai o tele fia Talanoa, o tele Talanoa skovana. O te Talanoa i oe. Na e tango le wha mamlama. O le territory is o le independent country e level ma tunu te tele nei. Which is true. E sao e. E sao le tūlanga na. Consider ia le territory o le vaenga o Amerika. Na e sao le lei. Na e sao le lei. But you don't have to say it. You don't have to. Yeah. O whea lau ta oto i eile le me ta ur Samoa malana wa ai i le alofa ma le awa fata e whai ai. Ia le nā. Ai la toi nofo nemtua ia la uri wa nofo la uri mwharitala ia te e leo la uri na whai o lau fionga, o lau susunga, o lau fionga le tai o le tuanga i na whai tala. E le whai e sesi, e le whai e se la uri. Ioi. Mai o te tau tō atu ia te oe, na o whaalongo with my own 2 ears. Yes, I hurt yourself. I hurt you. Said it. Ioi. Mele, whina ngala mali. Aua te whaia na tua ia le ilisangata. Na e whaia le tala. A e fesili a Samoa, e whamatala umatu a Samoa, e saor tala leo te whatua ia te oe. So why don't you go and apologize? Why don't you? Lea me te le whatu ese le kālesia, ua tutu le whaamasinonga, ona o lau whaitau ia, ua le tutongia la fonga whaifiau. A ua fia na whi upu wa ia ila tu muri lava ila tau e si i mai ala tusi aroma, whaamatala ai lau finangalo, le whai atu e Yesu pe teu tamo e tongi le matau le sani. Ia tatua uma whaitau. E matua e se ale context o le whai a Yesu ia pe teu le tongi le matau ma maua mai le ia ma whawhasti na ngutu. E le o le merna o lo, se uma tatua whaitau ia tuspa ia ma le whaawinga ina. E tau mawhaia ia pa isi mesi ina ia totongi aisa. Wa tau mawhaia apa palanga wa ai isi i tu malo. E tele atu le lofo fifi au. Nai lo totongi o le panemia. Na iei lo le tuinga mawhauwhaunga ia. So e kakauranga attack le pito lea. Ta tau la o na maise sao fifi au. Ta tau la na maise sao fifi au. A o fifi au umangei. Nga kokongi la fonga before they became fifi au. O e whaiwhi au, o e alofa i ei tangata lotu, o le latou lea, e tausia i o latou ainga, o le sau o le tangata lotu, pia ele maramana upu le tuwetu e. O le sau o le tangata lotu, e ola ai le whaiwhi au. E le eisa nanu pia whapea, vai,
uma pensione fo ili fai au ia. E alu atu e fo ia pe o lisi tangata lotu ilo na nuu. Iwe. Le isa na nupi whae o lai. E le pela o tau, le we nupi whae, le pela tong whainga lunga e uma a ielo na retirement. Au ngai fifi au ia. A whaia e ngai nila, a le mwhaia nga pankia se whaifi au se whaamanuia nga moia. Malona ainga. Ai uma tau sanga pensione fo ia tu elese me la tala tatu fai. E iei se fsosoni el malo mo tangata ia. Lese me. A leo tau apa mai. Fai me o lese kupe el malo. Leo kou apa mai iei. Malama fai au ele ialu se kou sa vali fai au kou aku fai kala nga kou sa valia le whakasa. Sa valia e kale sia uma. Ai whaku le whakasa, no. We never did. We never had time with you guys. Tau te li whafsanga I whamtala mai mele. Lea. Ai nem whaing pepero whai te au kou waha whengai. Lea menga e whaia. Lea menga e whaia Tuilaepa. Lea menga e whaia. Kuku lumor whamsinonga. Ai whiu e kurikuri lau whianga. Inga o sa mangia o I kai me o isi whamsinonga. E whiu e kurikuri a kele aisia. O lunga I you above the law. E kele lalo kele mwhanga kure pusa lo whamsinonga e whai o mori mau. E whai loko ku whai whiau. How did you feel? How did you feel? Le asau whaalongo. E le mamawhai aki oe. Why don't you go and apologize? Ke le apologize. Trust me. O lo afu le o meleoki. Yeah. Nanga ke fia kusi lo lima ma vai mai lea ma lea. Alu e whaola, le whaola me whaola tupe Amerika Samoa. Fesilia Amerika Samoa. E mele to te leo fesilia Amerika Samoa. Pe fise la to tupe ua ave I le whainga maro talu maile a o Sama an fontang. Na me ko ke leo sa ili. Au ko ngofo lama assume. Assumption only. Yeah. Whawhena whai. E awala tu te nofon whai mai tu te whamawai mai dai mai. Awa tu te nofon whai mai o kaunga whamawai o kaunga o whakoese. O ngofo whakoese. Ala mo le mwhainga e whakoese I le whakasa. Mana whainga ngā whaia I le au whainga ruanga. Nanga I le ngofo anu pi whao ave. O lau whatonunga. You, the one, have the final saying in everything. O oe iai le final say. Ioi. Leo tu vai a maile lima se lau. A maile lima se lau isi tangata mana o mia te tuila. Ioi. Lima se lau isi tangata I o mana o mia te tuila more starkist. Le hale tala al whainga maro. Wait a minute. Let us go back and see what we can do. O ina le me iei mo le whauta tatau. E le whape whai atu loa tilo o Manuia me uma. I oe, e mawhaina Manuia na pe iale o le siso, e aru lunga le spito, aru lalo le spito. Fua tatau. Le fua tau nofam whaaleanga whai mai ua whai atu le minister tupe. Ua ma le ofa na avatu Australia, ua lea Afiafi ai Samoa I le ofa Australia na avatu, mo le citizenship o tangata o atu I Australia. E le o tapunia, still wide open. Atu telo, Australia learned something from Samoa. In that special moment, they learned something from Samoa. Ilea. Paulo sa tnu o matu o fatu e sisi ane e me hold on. Hold on. Fe me iartam te pandemia malana whainga, malania fui whainga whawai.
Fatali se matu vai. E iai fo i o matu lau ele o lo iai le matu manuia salilo. Sa iai matu poloketi e mo o mia o matu tangata. Lea ngā o le tasi miliona. 1 million is a lot of money. A vatu se miliona ise i tu malo. O waka o kai sole. 1 million. One. Just one. 1 million. It's a lot of money. E mo o mia la tangata. Nā tu te ngā lue ina le miliona lea. Lea whana le na whai atu Samoa. Hold on. What a beautiful opportunity. But it's always a but. Si matu te isi nea, si o matu tue tilo. Si o matu wa ai. Pe fora le mele. Ele I whape na whai atu America Samoa. I se lima se lau pe ua pe I se au. It's the same story. Same thing. Se I matu wale lei. Se I matu wa se I wa ai. Se I matu soa le pule. Se I matu wha soa le pule. Se I matu mata tutoa. Po tala whia ngai. Ai leo pa o mauso. Mea na tau good covenants. Fua te tau. Ia lela na leina filosofi tamu whai e vatu uma. Ai na whai ngofia na tali isi. Talu ere tau Faafetai. Ese se matau tia le mena ieito ina le lon taimi. Le mea tau threat. Tau Faafetai tangata. E o lau whainga luanga le atua. Le usta ia toso le whatpuipui. Did he really say that? Yes. Soli atu la fono, soli tu la fono. Lele ua toso a ilea. Ile whamsinonga. Mea na o te tu lou I so se kale sia. I tu tonu o lo ua tunu. Ai, sino Faafetai. Itai o le e whakasa. I lona tūlai mai. Fesulu tai fo I leo o le rio lauli. E tau soe seleitio. Umana interview atu I TV tolu. Interview le po, atu tolu, ai vala au I o atu le tai au, ua avilalo. O feni whainga ua whapena whai. La meka kele kilo kongua I le whawhika auli Samoa. La meka e whamalia inga I o koi upu makala. La me whase ngofia I ka koi upu makala. Ai le ai le lea au whawhitauli. O lea au whawhitauli. O le tangata nena tūma le whoi o Samoa. O le makua ka ngaka o ka ngaka. Nga ia whaia Samoa pe ia o lana whanau. He treated Samoa like his own family, his own sons, his own wife, his own people, his own village, his own friends, his own kids. That's the way he treated Samoa like. Yeah. Mea na ute le whausoa usisi. Le whausoa usisi ute Talanoaina pe I speak my mind, and yet I spoke my mind from day one. Yeah. Fesulu fai solo. Engo whangofo ape o le sifi. Vai ko ele me kalangoa e lauri. Ave ele fe au yo o kai au ave lalo menga. Lenga ka ukingo e tamalea whengaluanga le tiolea. E su e tu tangata feo ye le kan lua kan ngoanga fe mai. Nga wala au po mea Tuilaepa. I le matu whatonu. Put it down. Wala. E se mei o kwai koe. Fe suru fai solo o mai New Zealand. O le te mantua le maturua I Talanoaina malauli way before. Le whatuatua I le atua Samoa. Ewa. Ua. O sia ta au nanga. No amata mai leo sa vale fitu tau sanga. Ele tai whaavaina le whatuatua I le atua Samoa. Aru te talo na ne o nanga. Sui le malo.
Sui le malo ki ngā maka. Sui le malo ki ngā ka linga le fia sifi, fia pule, fasili au pule o leko ngaka. Wangi. Tali le atua le taro sanga samu. Ma lia lalo fina ngalo sailele. E le ifa pena suia le malo o se mea na fafatu, pe se mea na fau as you always said. E o se mea na fau. O le mea na tapena, ma tapena le lei. It's about time to change the governments of Samoa. Why? Wa e pule whaasaua ia Samoa. Tasi le pine wha maua mea ua te tau ai ona e alu, e te wha to ese le e whakasa. Te tauna e te wha to ese le e whakasa. Nanga le anga lau mena whai, lau mena whai, toso i lunga lau whainga luanga te tofia le atua. Ai ata o le natura o mea. Whai mea le natura. Even e whakasa themselves. E iai a whai whi au nsala ese o tangata o lau ainga. O tangata na e whai iai mea. Natura na. E le whapea lima se lau whai whi au le whakasa. E le lima se lau na au e whatu ese ma lau upu na whai. E ia na lato mundu. Aisia, leanga o le natura tau tala mai le natura o mea ia i tatou o Tuilaepa na ngale lei ilo ainga. O Tuilaepa na whai le mea sili moa o mano ainga. O Tuilaepa e tau iai lo tamā lo tina. That's nature. We can't get away from that. Mea nai le tau te whiua su ele me tau le atoa le ise me atoa iai se a whianga tangata. Never, ever. Yeah. I love to hear when the nature is speaking to my ears. Le whape o te whatu alu, ona ua whape o, ko a kele whai o le whakasa, ngā pipi i mga ko Tuilaepa. Ko a kele whai kakar mako e kalesia, o whape pēa koe e kalanga Tuilaepa. Aisea, favoritism. The man did them favor. Ai. Fai mai matai o le Mataunu'u teimi whra whafua mat Fasa. O mai fai mai nau mai ia Tuilaepa le teimi le repai ma minister tupe. O mai lalo o uita iai, uita i matai o le Mataunu'u na fai mai o mai whamtala mea te au. O mai lalo whapea wharile mau aisi whasoswani i mea na lafo tu whafua Fasa o ia o le minister tupe o le Tuinu'u. E whea tuere tala whavalvale a Tuilaepa ele o ies Tuilaepa mai sapari, which is true. He's not from us. Ano wita i matai o Mataunu'u le na mai matutana no whamtala mai a te au mea lea. Whatala me ko wofo i, whamakala fo i ngā mea. Ko ke loa le sapali i se sauson Tuilaepa. Ele ai. E lau whai kukala le mafofau. Leo te whai atu le Tuinu'u e. Aua te lafo tala i le Tuinu'u. E o e whaato ese sa mo le malo i whea mawhea. E wha mawai mai oe mai pai lam la whai oe la auri na e whai tala leo. Ua ta tauna whaafat pui oe la auri whaapia. Ua whai mau mausa le mea lea. Why don't you think of yourself? Ua whai mau mausa le tusi alo lima. Angu sa se ngi la auri. Awa so leo me la auri nga whai ngi ko inga o whaapia umia ngi ka haka ia oe. Yeah. Mark my word. Fai o tala o fai mai mawai mo fatu ese. Let me tell you to your face right now. I want you to go apologize to the efakasa. So lau tala na fatia. Isia. Leanga na tutu fai fi au. Tia sila ma to se fulu. Fai fi au tu lumo fa msinonga. Ona lo fatonunga.
Ai vai leo mai le malo fou. Palu ale atina e o Samoa. Fai whaatasi le atina e o Samoa. Tau tongi ai tālafu o Samoa. Auto ai tālafu na fai. Palu ai le income mai tasi. Fai ma le 5 miliona. Totongi ma ai tālafu. Ele ngato ai tālafu ntou fai ai tālafu o le Valele. Le foi na tele au tala le pure silo CEO o le Valele. Alal me le fai le CEO. Ia le nga. Toi se furu afe from 50, 60,000 millions, 60 millions. Ai tālafu nkou fai ia. Ai vai la uko. O ala ngā tupe ai sa iau tau taimi. Lea o mai le whai ngā malo i le taimi le nei. Palu o mai a mea ia i le income tasi. The same income na tau iai. The same. Ale se senga. Na tau a apa i la fonga a whaiwhi au. Na tau a apa e au mai eisa. Ina ua leanga lau tau whaasoa. Ina ua utau wa iatu o le vaa o mala le mea. Ua oki Samoa. Ioi. Kou a apa lo i le mele ka kaun kou apa iai. Fai iai au kou whamkalanga. Ioi. Fi nau atu e maisi bevese i mai kalesia matangata lotu. Aisa, it's from you. What you should do now. Go apologize. Alu e whato ese i le kalesia. O lau o fionga, o lau susunga le Tuilaepa, e au na o tutu ai, whaiwhi au nei lunga o le whamasinonga. Sa pese. Ai lena paula le mea, ai pei o le mea onga lea. Ioi. A whasili nei la le tunu, Samoa whawhonga mai e te au, read my lips right now. A whai the same income, na whai ei le lufinga le malo, i le whase furu tau sanga talu ai, the same income, within only 2 years, le whai ei le whaasoa lufi lima le lei, ale malo i le teminei, maua o mai mea ia, oa mea maua o mai, to tongi ei ai talafu, whai ei le 5 miliona, ma whai ei le mau mea uma, what's the difference? Lea le se senga. Lea le se senga Samoa. The same income, remittance, tourism, taxpayer, duty, mahamaisi, put them together, that's our GDP. The same thing. Le fai e malo te mini. It's a simple mathematics, Samoa. Very simple. You don't need to go to school, to solve the problem. Anybody can solve it. The same government, the same income. From the last 40 years, the same government, the last 2 years, 3 years now, same income. Wa mea ye overcome e mea malo ye lua. You tell me, Samoa. Do you agree or you disagree? Ele whape ese le income na tapena e Tuilaepa malan whainga malo, le malo Samoa. Ma le income le tapena i Samoa, e le malo Samoa, i le taimi le nei. Only 2.5 years. E sa o le mele o te whai atuan. What a great point, Samoa. What a great point. E hale point. Same income, lea. HRPP. Ai oso lunga ai kalafu. Same income. O atina. Fast. The same income. Fast HRPP. Palasi ay talafu. File 51 millions. The same income. E harta mau aingo Samoa. It's going up. No whamatala tu na nafi Samoa
i o le Oceania, i le vā o le tūlanga o Samoa, tūlanga se fulu. Mawalunga ai si tamai motu, mawalunga ai kilpati, i le mea kau GPD. Tūlanga se fulu, umalopa pe nikini Samoa. I le Lalolagi i atunu te tele, tūlanga momu Amerika, mamau le vā Amerika, masaina, i le GDP, mea tau tamau ainga. Aioi. Le mea o whafongia le atunu ue, whafonga le 2 incomes, leia, mea o moto i lua incomes. HRPP, fast. I le fast for tau sanga ngā lulue ai le HRPP, the same income. And the same income, le ngā lulue le fast, i le only 2 years and a half. O a results o mea, o le excuse o kou i mele. Fast for tau sanga ma income i lua. Mawalu ngā le ka lafu, o ki le kamau ainga. Ia, ai ai. Palasi la lola i ka lafu, ai whanga i le langi le tamau ainga GDP. Ai arusa i lila utala le whai atu. E ono se fulu tala, ono se fulu $60 na sili ai le GDP from 2021 ila 22. Yet, e ele fasilinga. O le me i lunga. E leo tāua nā mea. O e ngā lulu es research mea. Ewe. Ia awane inga tana o teu tupe. E sili atu information. I atu nuu nai tō tēnno whai. Maua nei la tunu nei. I found it. So I was laughing. O ta te wha moe te kapine te wha mtana mele. Ewe. Whale a onga tātou i le atu nuu nai te sau whai e. Ewe. Ia le nā. Ai ua teo mai whai mea whātu e sei Amerika Samoa tupen tō whangai. Whātu e sei mea tō wō whamanatu pāpovi manea. Ai tō e sau ngere tōnu. Umana o langolangoina le, ai se furu eka, ai avela le palemene. O le manatua e ave approve mai me le palemene. Ioi. A whai tele i oro ma whau i whainga ia ua o i ei ma whaunga o tangata na e manatu ratu tele i lofa se malo. E whaatupu e le atua ma whaunga o e vai. O e manatu e vai. E sili atu ro lato i loa ma malama nei lo lau sunga. Ia le nā. Me whaina te tai lava i whainga malo. Ma lauli e le malito. Ai wa ei tai ama e famili se meta o se lauli e le malito. Ai a teo se pakana i le lauli e le malito. Ea. I le ni pine e wha mauna mea. Ea fua umalela. Au e loto ua leanga. Ea. Na, e leanga loto. Let the nature speaks to you. Whaatanga le natura e talanoa atu i a te oe. E maramla mai le mele o te talanoa atu ai. Ewa. Mana ia ole o whalutu e me Amerika Samoa. 5 se lau tangata whainga luenga. Whai mai le malo. Hold on. Thank you so much. Hold on, sei vai momo, sei fono momo le pa amona vai. Mena ta uma lo le vai tu vai tu to tu uma. Ala o lo mele. Ta sina me o matango fia tele ia le. E tu mai o le whainga malo i le terminate. Le si me mana ia le, mai ia le. O le ono se furu pasene o le au whai whaatoanga le atunu. Whaaleangaina, whaatoanga ma mea tuto, ona o mea tua o lo te ta aloa. Tō tilo la ime me ta ua whainga ma lo, vave na react. Na maua lo o i le whawhita uli wa le ola le e whaatoanga le atunu. React lo male a foi. Department, vanga le whatoanga whainga whaipa. O le ale react no. So e lo le fo po ai. O le ala me o tūlei mai. Ia lo tūlei mai tau tino telo i tūmalo. E le ngata na mawai le lato ai fuai poa.
a ua whai titia, tuu titia, le wha le angaina, o whatoanga a le Taunu'u. Talu ai. Ioi. Wa ese foi sa mo nei on po, wale tausi mea whawhanga lele. Le ala foi leo le tatao le o pua ama, su ele mea ola pua ala tau. Wale fai mea whawhanga le Taunu'u pe o aso na masani ai. Ioi. Ia. Si o tilo atua. Au ngā tele. Au fia tau sanga o nofo ta malo le sa nofo mai le sau le tua sau le sau ile o fio fato anga fai nga fai fa. Le mangi ki nga e o fa ko anga fai. O ki ako. Ele ka vivi il fai nga malo lu le io e. Ele ka vivi ako. Ai a vivi foi. Le o Manuia ai a ingo Samoa. No i tu malo o Samoa. Ioi. E ui o le mori mawina, tele o isi tai, au tai o le tapipi. E le o wha maoni. Ale au ngani ar tatu porkalame. Nau whianga tamai tai minstai a wina e ana ia le porkalame lea. Koe sila kokoa, se whailoa mea ia, ai le whapea mai na au. Le ai, te tanu lama le atuno. O feo ka o le transparency a fa per fai lo mai fai pule mo le sila fia le tu le fai pule ma le tu malo le nai folo pa ka ko le miliona ai le leina fai ati na e le tu malo. Let us know transparency please. Ai o na fai mai fa per la o fianga tama te minsta le te tau sa o tia te oi e le ngana no mai fai mai a me fa per le ai tell us yeah. Ai nga le mai fa mo fa pengala ku fa fenga makulo. E nga foi la wa fai fo wa ngia ko fa pem fai tu ku nga oi. Ai fai fa le 1 million at a lot of money. I wish I have 250,000. Ka ko wa mio fa le leia. A mio sao. A mio fa le lei. Oi. Ia. Kaka ko peselea. Si fesinga vai. Se me leva vão.
No ai ngā pele ua tonu lau feelinga ne I whati toto sepe au Vale malili e ia whati sisina lo utau po whatau sala ua I whailenga mapu mai ai ai lena talanga Manuia la tama futanga Te musone I valo ia maita Ne I moa molulu peniu ni pulu a Taunu'u Talana I mai alo sa I nonu ma whare whaatauwa Me o se Manuia ea Me ane ua o me lea Te musone I valo ia maita Ne I moa molulu peniu ni pulu a Taunu'u Talana I mai alo sa I nonu ma whare whaatauwa Me o se Manuia ea Me ane ua o me lea Ia. O se tasi fo I o whātunga fau o ulei loa po ai o le tama martini pesele e pa wan me tutiro I o leo tu mai runga tatu ti tasi o whātunga fau te lei loa le ngor tama martini pese a e tatu o iere na le nga kama pupu wanga o le oso ai kiavi vave o whātunga fau o le ngoa fo ina tama pese martini pese o whātunga fau ia pe a tatu lei loa le Iai le tāpuna o mana tō se mata muli le tau o lo iai le matuia fa o I le vaenga lea o le insurance life insurance mantu ve masa nena fai atu te taunu fai so life insurance E le life insurance nei Amerika o lana main product ta ua o le Index Universal Life po le IUL. Index Universal Life. O langa product nga ta ua tele mo le silafia e le atunuu. A o le ngore o le life insurance ia o le First Financial Security. Ia o tonu la o le IUL. E ia le living benefits ia ma le cash value. Living benefits ngai fa ngaro pu living au e soifua o tatu fiola. E no winga po le ale tupe o te tonu o la policy faina e fa ngaina e au noa mari to tongia. O le matango fie na pena fo ila e faina e fa basis small loans ile a fo faina e loan mai ile ila u a fo ile ngore mea. Cash value. Ia o te le lola ina pe to tongi pe le ai pat vala au ile telefoni mole. E o fo ia ila tu fo o le pasia physicals. Io e mfaila na qualify tatou I lalo o le vaenga muli ta ua o le a foi final na le ta ua le mea final expenses qualify mai ala tangata I lalo o le vaenga na io e po le arto inga ngasi o mawai o e pe te vaenga luna wha o le kanesa, io e talanoa ma vala au I a Tafa ratami fatilua. I le iwa fitu tasi, tolu o tolu, fafitu tolu lua. Mala au I a ratami fatilua, iwa fitu tasi, tolu o tolu, fafitu tolu lua, ia polon fatua tamatai o seri fatilua. I le 5 o tolu, tolu lua valu, fa ono, fa iwa. 5 o tolu, tolu lua valu,
faono, faiva. Iai la tatu whatavale i lua. Performance auto sales, they only carry the used cars or used vehicles. So se tausanga, e na ona whapea lava o used vehicles at te mawai ta vale just like brand new. Val au i le telefoni o le 5 ono iwa 5, ono iwa selau. O le telefoni na le ofisa fesili mo le lipule, aiki manda. Ia, pe te vala au i le telefoni whea veai o the cell phone 909-632-6561. O le whatavale na ua o le performance auto sales. So ni tele ia i tatu e leo tūlanga le lei tatu credits, ia po le amataina fo i o credits vala au, ia ma whai sau ta vale fau i le performance auto sales. O le whata vale ua le Aaron Dodge. Ia tau ti Talanoa le Dodge, tau ti Talanoa le Chrysler. Chrysler, o le Dodge, o le Sipi, o le Jeep. Ia ma le Ram. Ta vale na pi o ta vale tonu na o le moto, ta vale ia o ta vale le Dodge. E se lava o la tau ingoa ma whai ngoina. A o le moto a ia, o le moro a le Dodge. So they carry both brand new and a used cars. So pala au iai, whainga turn in lau ta vale, ia ai au mai se ta vale fau i le au nanga o lo i ngalua e le atali o Samoa. Alo Samoa o sofa ia Brian va alelei lima, ia o lana telefoni o le lua tasi tolu. Valu wha o 155. Te whawhong mai lua tasi tolu, valu wha o 1551. Ia, o lo iai la mani matou pepa. O le pepa o le matou o le raffle. Not really, o le mega sheet. E fitu suma le 5 ona poloka. $20 per block. Ai 5 ona whailonga. O le aonga sa ale matou e kalesia. O le whailonga momua. O le return tickets from LA to Samoa. From Samoa to LA. Lona first price lena. Second price, another return tickets from Los Angeles to Apia, Samoa. Lua free tickets, return tickets. Ia o whailonga nai lua, ia ma whailonga ta iafe e tolu. E 5 whailonga, lua whailonga free tickets. I le aluatu i LA e tau i Samoa ma toi fo i mai. O le tūlanga momua, ma le tūlanga lua. $20 per block. 75 blocks. Ai mana o e whatau atosa pepa. Io e vala mai i le telefoni. 5 lua, tolu fitu o fitu lua. O le fundraising asia matua o ngasa. Io e se ineila i le aso momua. Masin fau, next month. Tatou ia tamatoi avele a vapele tongero pase se whakausau tike le kewa e maua ia le afoi. Ia le pase selea. Ia na sefe foi le tupe ia matau dia le Latini America tu tia lua tolu afe a. Ia le free ticket le uma ia le tauna o tu ia o ke topa November this year. Le tauna o tu November le fa ngaina ticket ia. Nei la so mua o le vaiaso nei. Vaiaso o le aso mua o masin fo uni. O le ase i ele matou pepa lea, mo lau whaafonga Samoa. Wala au mai i le telefoni, whaafsota i mai, i le 5 lua, tolu fitu o lua. E le ngata o sau fsoswani, mo le matua o ngasa. Ia ai whapena fui i le fsoswani, alea o ngasa, le si ufonga tai a fo, i sau whai ngā malanga e te alua i Samoa, malutu e fui mai. O le mea lofane na ia ale Fiji Airways, ia mo le matou wa o ngasa. E pi na tu te wa ai mai lunga, ia pi o tasina sponsor ale tatou wala leo. Ia o le Fiji Airways, mo to Silfia. Ia le lei ona Taunu'u mena, ia na le luas futala. There's chance you can fly from here to Samoa and from Samoa to Los Angeles
with only $20 le tau o le tickets. Pe a whapea o le Taunu'u, ia sau ticket i le mātou meka raffle, $20 per block. Ai te fitu suma lima ia poloka i le pe patasi. Telefon mai i le 5 tolu fitu o no lua. Sau soswani ia mo sia matu au lotu taua tiae. Ia, te manatu Samoa. Ia i le vaenga muli lea e te tau ona o Talanoaina ia, o tō wai te tatu teimi. Ia o le talawhiangai ma tatu teimi. Ia, ana ona o te pa ia iai. E 5 tūlafono whaavai, o loo iai te unga. Ia, a Samoa. E au fiai male Mataupu i le loka o le pāle mene, ina ua uma le pālota, ma le sori Vale o ele, o le pāle mene i Mulinu'u. Ai le iai se tusi whaatanga, na avatu i le ita pipi, le la pila tue langa la ngā mea ia, manatua, o le fonga Faafetai, e iai lava le whaatangana, le pule au le fonga Faafetai, to tonu mafafo, o le whalefono. Tua oi o le whalefono, ma le awar tele ma me uma, e lalo o le waainga a le fofonga Faafetai. Lea lana ave le fonga, e le iai se whaatangana a le fofonga Faafetai. E so sofa tuai le sa vali lena le mafuana ta ura sopongi sa. E na watu wale sa vali, mea lena na laina tau mwhaile o leo. Aisea, langa e olo o tū, io e tū la fono, e le te tauna sa sofa ina. Whapea, o sao i le wharefamasino, e leo le wharefono. O inana whaatauna whaatau iai, ia le lato Mataupu. Ia, ma le isi o teuteunga o ne Mataupu. Ia, ele la iti mea moni mawina ele atunu. Tele o mea na ai ele atunu. Ina ia tu iti tia le mea o le tu la fono fo ia fata topelo na whainga. E au fia ai, ele ngatala o le sosofa atu, ma le mea le na loka ai le pale mene o Samoa. Wa po fea lava ma fea tau te tau whai wha matala iai. O I tonu lava na mafuai na se me uma. Yo e ma nga ia toi loa ia o te le whangaina o pura se. Ai o te whangaina o pura na mafuai me uma. Aisia, ina ua whaatonu e Tuilaepa le whangawhetalai. E loka ia I le. Ale mea foi la sili na whaingta. Mana tua foi. Nauna tau, o leo. O la tau e enforcinga le tūlafonu. Ua atu le se ki na fesili, tau na su eriki. O ai e no fuari ki, le o le whailo tusi o fono, su o le fono Faafetai. O mtanga ruanga, o mea na mtanga ruanga leo sa, tau wha tino uma, I le nama timpeitai. O le mea le matua no nofo I Samoa male no nomi se ia o mai I le taimine. Pe wha. Ona mawhai e le tangata ona to atasi. Na rule Samoa atoa. Lea lava leo te whai atu. Talo whai ia Samoa. Pe ana toe ofi mai ia toe ina lea. Malana whainga malo. O Faafetai lea tunu. Tasila ia, o tula whono la I lima. Lea o tam whai toe te wina. E a afia I masimesi ia. E toe vavane e lunga. O aina whai ele whatonunga e loka. Ia le pale mene po le whale whono o Samoa. E matuale e talawhiangai ia. Ai te tau o na langa I lunga mea ia. Aisea, awane I salua I lalo le kapeta. Langa o lea lava e oma whai whapea. Ua tusi le lima I le whamsinonga. O le whamsinonga na la tu whai mai whapea. Ua sori whaavaile atunu. Ai le ai. Na toi whai mai le whamsinonga. Avatu aso e fitu. O aso I e fitu e te tau o na utau tali mai. O na whai lola ia lea na toi whai nisi whiutanga inga. Ma le Taunu'u le tautonga. Ai a whaitu te so lia tu la I upu I aso e fitu. O ko meki ar koe fo I mai le whatautonga. E whaawau le whatautonga I lana. E le aila se mea whapenso le whaavai. Na whai I lunga upu matala ma whaavai ma e mai unga fono ma le tu la fono na mafu ai me uma. E toe au I ai. Le la toe talanoa I fwai I Mataupu ne lima. Se ia toe whai po le ale mafuanga. Me vesi tele la tunu usole. Me vesi tele e oma ele taimini nei. E o ele taimini nei.
ua tatau o na whai se whainga, ina ia tuuloa nei whainga whape nei. Te lero fia tano umi, i oe sa mo le atu ue, au o vai tatu teimi, ia ua umalu teimi ma utou e nei Afiafi. Manatu lea, le tatu whainga malo, lau fionga le tamatai pale mia, o te loto tele lava, o lo iai le mea lofa le atua i ate oe. O le mea lofa, leadership. Ioe. Le ai, iai ana i lape, anyone, everybody. Iai whawhitauri, iai sasi, a le whalo to tele i lau fionga le tamatai pale mia. Le fto afa no foinga. Tu mau te Taunu'u o lau fionga e le atunu. A o iai ni me o whale tonu. Whaailoa i lau atunu. Transparent. O na malama lea o Samoa. Aua, ne i nape de foe ma le ngangana mai. E a fua ai o na tele tala le atunu. Ia, o na o le atunu lava. O ila tau le auna o le atunu nei. Ia, manuia tele o tau whaiva. Alofa le atua, ma wha tele ina le malosi tino, le mawhauwhau sili le anganga. Ia wha Taunu'u pia o tau tiu te matofi ma whaiva, na to tofi ei o tau ele Taunu'u, tau te tū le foe. E wha foe le sao Samoa, ia ofi atu, i le ava, i le ngutu le ava, ma te atu le sou, ai ia wha pia o na wha tau muava, le sao o lo Taunu'u Samoa, i lau wha tau tainga o le tamatai Samoa, le tamatai Pānemia. Manuia te rau tau whaiva, le whionga le kāpeneta i li, ma tamatai, o sui, o minsta lango uma, o le whongawhitalai ma le sui whongawhitalai, o lau whionga, i le whonga le whono, ma lau sui whongawhitalai, ia lau whionga i le teitei whono, o le vai whaupai, tei nane foi la Tala, lau whionga i le teitai o le ituangai, ioe o le upamasania, a ngai, ioe, ma whautua whaale lei le tatou malo. Ua le whakamaitia kako mea, ioe, ua le whakamaitia tatou mea, whai mele tamai mea uma, whai mele poto, o loo mori mau Samoa e ou le Taunu'u, e loo o tou, o mea whai ngā luenga a Samoa. Ngā lulue ma le whamaoni. Manuia o tau whaiva Samoa, alang whangia, tatou whiroa i le vai asofou, tatou porkalami tai au, o le whaingoina, o le saafi le whaioa, ia ma le whitalenga suefuina setu susua, tatou whiroa i le asoa tai au. Mo le teminei, lautou o ona masani, Tuilaepa, Faafetai, lio, sua, o te whaato whaatu, soifua, mai Manuia. Tala